Nobo nobo na Aruba, e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa sheto di mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conveniente y cu e sabor, mmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Nobo nobo na Aruba, e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aroak Garden. Willem Dutch Ya pa sheto di mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, Compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, mmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. Tur manita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas cu ni cu nunca. Documentonan ta yega na tempu den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai cue Fast Delivery di nos ta aya bi porta. Pa nos pasa esaki ta nos avion. Esaki ta di nos. Esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta bin. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru, Kòrsou ku propio avion ku vuelonan lokal tur dia. Tur manita ku sonrisa nos ta hiba kargo na tur. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Bala FP sali pa gana e premi katochi. I bo ta wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Lotto, cambiando bida. Ustedes lo pidieron, nosotros los escuchamos. Vuelven los Doritos Locos Tacos. Lo mejor de Doritos y Taco Bell en un crujiente taco. Pruébalos solo en Taco Bell. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek e, trek e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Diesocho luna sin interes riba tur appliances den nos tienda. Crown, haciendo famianan feliz. Ricibi 50 por ciento di descuento riba nos productonan di Apple cu bo compra cash cu Crown. Diesocho E ritmo di bida. Tempo ta balioso. P'esei nos ta ei pa bo ku un servisio mas personalisá, introdusiendo e-Amigo di CMB. Kombersá ku nos. Haña kontesta pa bo preguntanan ku fasilidat i atenshon pa detaye. 100% online, fásil i rápido ku e-Amigo. Bishita cmbnv.com awe mes i eksperensiá e era nobo di banking na Aruba. Esei ta e-Amigo di CMB, bo banko amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo dico yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lectornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena ku informashon ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo planti man. Registra riba trempan dot com i risibi e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diescinco, GSM primo, tempo ke unico preocupacion tabata cana bay chino. Ku bucachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin ku worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, seitaria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi ku mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta desea bo un bon siman, desea spera cu tur cos cana nechi nechi cu bo. Y naturalmente despues di un fin di siman largo nos ta cla pa informa bo di tur loke ta pasando ariba nos isla. Pues esaki ta e djaluna, siman nobo. Y preparando akinan pa nos pone imagennan pa bo y diferente otro cos mas cu nos ke trece pa bo awe durante e noticiero di Enfoke a traves di Radio Bo Guia y tambe Facebook page di 24 Ora y tambe e YouTube di 24 Ora. Laga mi kuminsá na e kòrda bo riba nos lugánan ku tin e kuminda pa bo, pero promé ku mi bai na e parti aki, mi kier a djis bisa bo ku si bo mester piesa original di tur marka pa bo freezer, dishwasher, stof, wasmachine, dryer, e ora no lubidá ariba Comfort Max. Whatsapp nan, 592 7738, 592 7738 òf 593 9400 i nan ta buska tur loke bo mester i tres'é pa bo pa asina pone bo freezer, bo frigidaire, bo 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 General Electric, Whirlpool, frigidaire, tur esakinan nos por zorg pa bo wasmachine, dryer, stoof, dishwasher, nos por zorg pa buska e piesa pa bo sin problema. Tambe mi kier a corda bo cu mi kier a corda bo cu Cas di mi chepa tey pa bo Cas di mi chepa tey pa bo anto bo por yama nan libremente na 586 2041 586 2041 pa asina abo por haya un hogar si bo ta un hende riba 60 aña bo ta buscando un cas cuido Profesional, awel e ora y taki bo mester ta. Na cas di mi chepa, 586 20 41, bo por pasa libremente bin cerca nos, nos tin hendenan profesional diploma pa cuido di nos grandinan. P'esey e ta un hogar cu tur hende na momento cu nan hacié nan hogar, nan no ke bay, nan ta sinti nan na cas. Un cuido, un massage, e cumindanan nutritivo, ke men un cos completo, m'a mira nan cu dia diesocho mart, m'a mira nan haci hasta un celebracion ke grandinan cu ta kedando y cu ta contento cu cas di mi chepa. Cinco ocho seis, binti cuarenta i uno, cinco ocho seis, binti cuarenta i uno, bo tin cu yama y bo mes por pasa mira tambe e luga di cas di mi chepa. Bo mes por pasa bin wak. The Grand Fish Seafood Restaurant, awe djaluna tin bo sopi, bo mesa se ta bira e appetizer, anto nan tin galiña broaster, anto piská a la meneer, piská filet di piská a la meneer, anto tambe galiña broaster. Tur esaki nan tin pa bo na The Grand Fish Seafood Restaurant y nan tin un menu completo tambe di cumindanan sabroso. E ca e cushina di Tucu tambe ta warda bo ora aki, cushina di Tucu, e e cushina di Tucu, cushina di Tucu ta warda bo. Mi kier a corda bo cu awe awe nan tin pa bo, scucha bon kico nan tin pa bo, galiña horna cu fried rice, galiña horna cu fried rice. Sopi di galiña ku funchi! Sabroso! Sopi galiña, ah, ku funchi! Kos sabroso, un, un sopi kas. Balchi piská, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, chicken wings, tambe pi galiña hasá, saté di galiña. Nan tin nan basketnan tambe. Yama nan awo, sinku seis ocho ocho sinku seis seis, sinku seis ocho ocho sinku seis seis, i bo tin bo kuminda prepará. Kushina di tuku ta keda pariba di Cheng's na Bubali. E tambe Aruba mi kier a bisa bo mesora ku mi kier a korda bo mesora ariba Subway pasobra awe djaluna ta un bon momento pa bo pasa na Subway. Bo ke treat na trabou, skol, get together, awel buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di bintiun pida i diesinku pida. I pa pasa boka no lubida ariba e cookie platter. Sabroso, Subway ta warda bo. E pan ku tuna ta warda bo ora aki pasobra nos ta den kuaresma, tende? Anto tambe e prepara bo pasobra djadumingu awo premionan ta sigui kai, miles di florin ku Bingo Aruba, si, ta tin e ken, e bingo ken, ke men Frank hasi aña el a parti hopi plaka den fin di siman i naturalmente Djadumingu awo tambe e Bingo Aruba ta kontinuá ku nan premionan di mas ku 30 mil eldo na premio pa e pueblo. Kana bo tin ku gana, kla bo ta. Sha Wilson Moore ta kla pa tent bo glas di outo. Sí, glas di outo. Nos ta tent bo glas di outo. Shete tres shete tres nuebe tres nuebe. Yama nos pa nos tent bo glas di outo pretu pretu manera bo gusta. I naturalmente tambe nos por tent bo glas di oficina. Nos tin e cover pa stuurwiel di bo auto, e cover pa asiento, esun semi cuero, shen sinkuenta florin set completo, dilanti i patras. Esei ta Sha Wilson Moore. Bin serka nos, protege bo asiento di auto, pone bo proteccion, bo cover di stuurwiel. Tambe Aruba, e cordando bo mesora cu Red Fish ta cera awe. Awe Red Fish ta cera, nan ta habri. Mañan atrobe pa sirbi e pueblo ku e kantidat di piská ku bo ke riba bo mesa. Aroneis Food Express, Aroneis Food Express tambe ta ei pa bo. Nan kumindanan ta ei awor aki, pa ménos ku dies florin bo ta yega den Lifeng. Bai na Aroneis mesora, nan ta saka e kuminda bo dilanti i bo ta bai kuné pa ménos ku dies florin. Aros, batata i e karni ku bo ke ei ta bo dilanti, nan ta sak'é pa bo. Wendy's tin salada, baked potato, galiña y su sandwichnan den combo style. Yega mesora aya na Wendy's, un di e restaurantnan cu drive-thru y restaurant ta habri. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular. Awe ta un bon dia pa bo yega na Kowloon, bisa nan, Dunami, dunami, bendemi Un fried rice, anto nami un 207. Hendenan a manda mi potret kon nan ta kome 207 djabièrnè dia diesocho di mart. Brother, nan a gos'é. Nan di ku tur dia diesocho di mart nan ta pasa pa nan dal nan komí nèchi nèchi na Kowloon Restaurant. Anto nan a saboriá e 207 ku a bira hopi popular pasobra ta un mexi food poni riba un plate kayente ta bo dilanti ku ei ta kushiná. Nèchi, sabroso. Anto na Kowloon Bo ta hay'é i awe bo pasa pidié tambe, bo bo ta bai kuné, bo ta pidié via telefon i bo ta pasa busk'é 582 49 50 i bo ta bai ku bo kuminda. Kowloon ta warda bo awor aki, tende. Café Marilí, kumindanan rubiano, krioyo, lengi baka, kònkòmber, kalba largo, tur esakinan bo ta haya na Café Marilí ku ta warda bo awor aki. Yega serka nos. Y Marina Pirata ta habri pa dinner. Bin un rato, bin saboria bo dinner awe tardi. Sí, pasobra nos tin e picuda sabroso pa bo. E mochi di pisca ta warda bo aya na Marina Pirata pa un dushi dinner, 585 71 50. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria Ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto awe loto di dia ta para na 79 mil florin, 79 mil. Anto mañan ta bo chens pasobra e premio di Mini Mega Plus a keda den. El a bira wo 775 mil florin. Nos ta canando yegando un miyon. 775 mil florin Mini Mega Plus pa Awe, pa, sorry, pa mañan djamars, mañan djamars ku shete florin, bo por dale Loto sinku pa djaranson ku kuater florin, 320 mil florin bo por gana. No lubida. Tambe kordando bo ariba e Lucky Tree, sí, Multi X ariba Lucky Tree i Katochi. Pidi bo Multi X ku ta koustomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tree òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio Te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku bo lucky tree, ah, multi X, loteria, Aruba. Marichi Prenten a hasi tur hende kontento. Aruba responde den gran forma dia 18 di mart ke shirtnan di Marichi. Si, mandando e mensahe p'e pueblo kaminda despues di dos aña di un problema di pandemia, huntu nos a sali bisti, bibando como ciudadano di e pais aki, celebra nos Dia Nacional ke shirt di Marich Printing. Y si bo ke warda uno, ainda nan por printe pa bo, pa bo ward'é como un recuerdo, of tambe si bo ke print shirt pa un otro ocasion, bin, nos ta print bo shirtnan pa bo, manera cu bo ta desea. Asina ta, no lubida. Laga nos bai ranka sali, kampion ta warda bo, pasobra awor e mal laga poko pandushi ainda, ke men si bo tin gana di kome pandushi awe, no tin hopi, pero esun ku yega prome ta bai ku di dje. Pandushi! Ya bo sa, sabroso! I nos ta den kuaresma ke tu bai i bo mes sa, tur hende ta riba bou pasobra nan ke kome piská, pero nan por haya piská fásil. Awèl, na kampion tur dia tin piská fresku. Tur dia. Ke men bai kampion, bai reservá bo piská paso shonnan puntra kualke piskadó ifó si e ta sali i si ora e sali mes, si e disidí di sali den e biento fuerte di kuaresma aki òf ora ku e bin, si e ta bin ku hopi piská. Piská ta skars, poko hende ta sali pa lamá, ke men esei ta indiká ku bo tin ku probechá, buska bo piská i na kampion Tin poko piská ku a drenta awe ke men bai buska bo konofes bo mulato. No tin hopi konofes, pero tin mulato ainda. Bai buska di bo mulato ku konofes, bo siboyo pika tambe tei, anto bo sa kiko a kabi yega wori? Ku bo a mira nan bin trese. E plantadó, e agrikultor a yega ku kònkòmber chikito i yambo. Ke men bo bai kampion awo, bo ta haya bo kònkòmber chikito. ku bo yambo na Kampion Self Service. Bai buska di bo pasobra nan t'ei i nan ta warda bo. Aruba nos a selebrá nos Dia Nashonal. Ambo, Aruba selebrá den gran forma. Ainda nos rumannan di Kòrsou t'ei selebrando. Ayer ta tin un ride asta riba kaya. Anto loke mi mester bisa ta ku despues di fiesta, bo sa ku asta ora bo bai fiesta bo ta lanta kansá no. Awèl, ruman, e ta tin fiesta i tur minister a yega einan, wak si por tin e potretnan pa mi, tin tin ku a yega nan so i tin ku a yega akompañá. Pero laga nos mustra bosonan awe imágennan di e ministernan ku a yega, nos ta pasa nan un pa un, ata minister, e promé ku nos ta pasa awor aki Ta e minister di Turismo, Minister Dangui de Ber, cu a yega cu su casa naturalmente a wordo ricibi pa e comision cu ta ricibi e invitadonan. A ta Minister Dangui de Ber den style, bo mes ta a la Kardashian style aki nan cu su bril tur den style aki, Dangui yega pa celebra e acto protocolario, pa ta e parti, pa ta parti di es acto protocolario, el a cabe di yega nan, su casá ta hunto cu nele. Ken mas? Ta con wak. E siguiente cu a yega tabata e Prome Minister, Meester Evelyn Wever-Croes, tambe a yega cu su casá tambe y nan na e celebracion aki, caminda e prome cu tabata tey pa saca man tabata, segun mi ta cari John John Fleming mi ta miri, John John a saca man mesora di Prome Minister bon bini na e gran celebracion di nos Dia Nacional. Akinan na acto protocolario y el yega hunto cu su casá tambe e momento ey. Laga nos wak ken ta e siguiente. E siguiente cu a yega ta Minister Endy Croes cu tambe a yega cu su casá, den e caso aki cu su sombré, cu su handschoen blauw y akinan ta caminda tambe el a ser ricibi pa e comision cu ta atende cu e celebracion di Dia Nacional. Y despues di esey a yega tambe, laga nos wak, a yega Minister Ursell Arends. Minister Ursell Arends tambe a yega na e celebracion aki. Acompañá pa su disdiguida esposa cu tabata hunto cune pa cu e celebracion di nos Dia Nacional. Segun mi ta kinan tabata e proceso. Aha, Minister Glenbert Croes tambe a yega cu su casá. Den e caso aki e a bin cu handschoen preto y su sombré ariba cabes, un pida cor riba cabes ey. El a baha prome ku e minister, ke men el a el a saluda e komishon prome ku tur hende. Minister Glenbert Croes tambe a yega. Anto despues nos a bai over pa esnan ku a yega sin pareha. Mi ta despensá mi mes pasobra mi no por a bai e akto protokolario, e ora ei duzi duzi mester a bai su so pa e selebrashon ei. Einan bo por mira e momento ku Xiomara, ku a pasa dos dia na kapsalon riba klep, Pasobra e mea poste pa por a drecha completo, bo mes sa, drecha e curpa completo pa e yega cu un cara di popchi eynan, pero su so, mirando, mi ta pidi mi disculpa na e comunidad di Aruba cu ami no por tabata presente pa acompaña Duzi Duzi na e acto protocolario como Minister di Cultura. Den un proximo ocasion, mirando cu mi tin cu keda pendiente tambe pa embarcacionnan cu mester drenta E botonan di nos amigunan ku ta ku a sali pa lamá diesocho di mart tambe pa bai piska, mi mester a keda pendiente pa nan e ora duzi duzi a bai su so e momento ei pa bai selebrá. Pero mientras tanto tin otronan ku tambe a yega. Geoffrey Wever a yega su so. E ta manera bo mes sa wak ken por kompañ'é pero aparentemente ainda e no a topa ku hende pa kompañ'é den futuro por ta Den un next buelta, Geoffrey Wever lo por yega na un celebracion protocolario acompaña pa asina ta parti di e celebracion di nos Dia Nacional. E notabel ta cu tur caminda e ta saca potret cu su yunan. Aparentemente den e caso aki e no a bin cu su yu, pero el a bin su so y e no tabata acompaña pa su pareha. Den e caso aki probablemente e lo ta su so. Un te so, Mochai tambe ku tin dos adrès ta biba te aki, esaki ta Rokochon tambe a yega su so. Manera ta konosí, Rokochon ta kasá ku Alto Komisario di Polis Vanessa Kok, pero naturalmente el a eskohé, Vanessa no tabata trahando e momento ei. Asina mes e no tabata presente ku Rocco na momento ku Rocco a yega na e akto protokolario pa duna akto di presensia na un selebrashon di diesocho di mart ariba Plaza Betico aki na Vondelland. Ke men Rocco Chong tambe a yega su so. Aparentemente e no a haya hende of no tabata kier pa un of e otro kompañ'é na e okashon espesial di un selebrashon di nos dia nashonal. Esei te, pero naturalmente despues di selebrashon etcetera etcetera, despues di un biahe largo pa Hulanda i despues di yega Aruba pa selebrá dia nashonal, mi dusi dusi tabata kansá. E tabata kansá anto e ora el a skohé ku e ta bai sosegá. El a disidí ku e ta bai dal su bikini, anto e ta bai sosegá kanti lamá Aruba. El a bai selebrá at'e un dia pa disfrutá i deskansá. Ora bon, Xiomara, dusi dusi tur hende ku ta traha hopi, hopi, pero hopi hopi, un biaha mas, hopi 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 duru, i kual motibu e meresé deskanso. Ke mente un hende ku ta sali pa Kapsalon, bai Plaza Betico, gosa hopi, kome hopi snacks den diferente aktividat, pa despues mainta lanta kansá i buska kaminda pa lamá den su bikini pa asina e por deskansá. Ke men nos ministernan, mi dusi dusi, tambe merece descanso. Ante ora ei, einan tampoco mi por a bai acompañ'é na beach, pasobra mi tabata druk. Ke men e ora ei Suso a bai beach e ora ei, anto el a post ei ku e ta descansando despues di dianan pisá di trabou, moviendo aki aya, comiendo hopi snacks, pastechi, kroket, webu yená, tur kos ku tin di haber ku celebracion di Aruba. Despues di tur e celebracionnan aki, El a decidí cu e ta bay banda di lamá pa bay sosegá kanti beach nan di Aruba. Pues esey tabata parti di celebracion di nos Dia Nacional y nos ministernan cu yega un acompañá e otronan su so. Pero den e mesun proceso di celebracion, naturalmente e celebracion no a caba, pasobra diesocho di mart tabata un dia largo pa celebra. Pero ta tin un tambe un right brommer cu tambe tabata den full preparacion pa asina hendenan por a disfruta, hendenan cu a bin djafo, nos amigunan di Corsou, di Boneiro, tur ta bini pa e rightnan largo. Mesco Aruba tambe ta bay forma parti di e rightnan na Corsou o na Boneiro, nan tambe ta bin Aruba y asina hunto tur hende ta sali riba caya. Pero esaki no a bay facil pasobra ta tin un di e motociclistanan sigur ku a keda na pia. I awor ku mi ta mustra bo dikon el a keda na pia. Pasobra ora despues ku e rait a sali i tabata riba Watty Vos Boulevard, riba e kareteranan di Watty Vos Boulevard biniendo ariba, nèt na e rotonde ku tin na Tanki Lane den banda di Kas Kasuela, e bròmer a kuminsá saka huma i hendenan a kuminsá avisá. E hendenan a kuminsá avisá e motosiklista pa bo wak kaya, wak kaya, wak ku e bròmer ta pasa atras, e rait ta on, pasobra bo bròmer ta sakando huma! I na momento ku el a yega na e rotònde, el a para ei i a bula for dje bròmer, pone riba stèp, i mientras tanto e rait a sigui bai ariba. Na promé instante, tur hende a kere ku ta azeta a kai ariba e mòvel, ariba e paipnan. Kualke kos por a pasa, pero despues a sali afó ku e bròmer ta shen por shento elèktrik, ke men shen por shento koriente. No tin motor di gasolin, e no tin motor di zeta, nada di kos. Ke men e bateria algu a bai robes. I un rato despues el a pega kandela tambe. Ke men apart ke tabata huma, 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 e ta kere el a overcharge of algo a sosode. I el a pega kandela. I kombersando, mi mes a yama brandweer, brandweer a yega basta lihé na e sitio, aunke nan a lora, en bes di lora links pa e bròmer, a lora bai rèks. I na momento ku nan a yega, nan a logra kuminsá basha awa. Pero papiando ku e doño di e bròmer, e di ku mi ta wou mi tin e bròmer un luna. E bròmer mi a kumpr'é sero kilometer, e ta 100% eléktriko, ya, full electric. I el a e sero kilometer, el a kumpr'é for di un meneer hulandes, i e bròmernan aki ta bròmernan ku ta kore pa koriente, riba koriente, el a bin ku kuater e persona. El a kumpra un, un familiar di dje anteriormente a kumpra un kaba, e no tin ningun problema kuné, pero den su kaso el a kumpra unu, I e no sa kiko a sosodé. El a notifiká si e hulandes i bis'é ku, Amigu, algu a bai robes. Anto e ora ei e bròmernan ke segun mi ta bini di China. Anto mi ta kere ku e kalor òf algu a pone ku un kos a bai robes. Pero kombersando despues ku nos amigunan di kuerpo di bombero, den e kaso aki, nan a bisa nos ku nan koleganan na Europa, na Hulanda, nan tin poko situashon fastioso. Dikon? Pasobra ku e bròmernan eléktriko Of vehículonan eléctrico, aparentemente ora nan accidentá of ora algo sosodé cu e cuminsá coy candela of overheat of algo sosodé, nan no por paga e candela of nan no por paga of no por stop e cu e trabou di spuit. Nan ta keda basha awa, ta paga e candela, un rato despues e ta bolbe sende bek. Pasobra e bateria ta keda cu energia cu ni maske cuanto awa basha, un rato despues bo kita awa e ta bolbe activa bek. Y ta pesey mes nan ta pidi, nan no sa, nan ta bezig wak, esaki ta e feedback cu nan ta hayando for di nan coleganan na Europa. Y loke a sosode ta cu akinan tambe na momento cu e mesun situacion ki a presenta Na e bròmer aki, mi ta bisa bo ku ku tur vehíkulo e por pasa. Mi ta bisa bo kiko ta e eksperensia ku e miembronan di kuerpo di bombero na Europa, Hulanda ta vosiferando. I na Aruba tambe a eksperensi'é meskos den e kaso spesífiko di e bròmer sportbike aki ku a haya e mesun situashon i ku brandweernan tabata dale ku awa, nan ta kalm'é, e fumai tambe. Promé, na e promé instante e ta tin un personanan ku ta den e ride a kore baha tambe bin duna un man. Mester gradisí un ora ke broma ku e kandela ku un miembro di taxi, un taxista ku tabata bayendo hotel ku turista a para su outo mesora i a habri su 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 bahul saka ku e paga kandela duna nan pa nan por a Calma e vlamnan mientras cu bombero tabata yegando tambe na e sitio. Mi sa agradeci e taxista ey, mi ta corda su number di taxi, pero danki pa loke bo a haci, segun mi ta un taxista auto blanco, un SUV blanco si mi no ta hera, e ta ta. Y danki pa loke bo a haci, bo a saca un man mesora tambe pa yuda cu loke tabata e material pa paga candela. Y brandweer a keda basta rato ta maha cu e brommer, cu e bateria, pasobra e no tabata paga. I esaki ta un eksperiencia ku nan a pasa den i ku ya kaba nan a kuminsá sinti for di nan koleganan na Europa ku tambe ta pasando n'e momentonan aki. Pa loke ta un otro kaso tambe ku nos a kombersá riba dje awe Aruba ta e asuntu di e boto, e boto, loke nos ta yama tempu ayá, tempu nos ta mucha, nos tabata yama nan barki banana ku a wòrdu interseptá Den awanan internacional pero practicamente casi na grensa di Aruba y cu na momento cu e barco grandi di guera cu ta Hulandes y cu tin personal tambe di DEA, e Coast Guard Mericano, tur e hendenan a bordo, na momento cu nan a acerke e hendenan aki a dicidi cu nan ta saca plok di boto, mande abou Pa nan por bula na awa i hasi laga e kos sink bai abou pasobra nan tin pata pati droga den e barko aki. E barko aki ta un barko komersial venezolano. E ta un barko komersial venezolano ku a sali supuestamente pa bai piska. Pero kiko a sosodé? E barko aki tabata wardando su hendenan pa bin buska e droga y ora cu a bay pa controla nan, nan a dicidi cu nan ta bay senk e barco prome cu nan wordo gara cu droga. Pero e no a yena suficiente rapido y mesora e personal di e e barco, e militarnan, a rescue e hendenan den awa y a bula den e boto y cera e buraco y touw e bin tera cune na momento cu nan a descubri cu e boto ta pata pata di droga. Loke ta awor aki ta ku te na e momentonan aki e nos amigunan di Kustwacht ainda no a saka un komunikado pasobra tin un investigashon andando rònt di e hayasgo aki. E bo ta wak embarkashon kinan ora ku nan ta biniendo aden kuné. E momento aki ya kaba e personal ku tabata a bordo dje boto, e hendenan ku tabata a bordo ya a wòrdu hibá tabata na kazèrna den un otro embarkashon di e Metal Shark. Anto e ora ei nan ta e momento ku nan tabata biniendo den kuné, anto segun mi White Tip tabata e remolkador ku tabata Tau e boto. Bin kuné aden pa por a pasa den e boka di Commandeursbaai pasobra e barki guera no por drenta e Commandeursbaai bin aden pasobra e no tin sufisiente profundidat. Anto e ora nan a bin kuné i nan a hib'é unda nan a saka e awa, nan a logra lant'é i saka tur e droga ku tabata a bordo di e boto aki ku supuestamente ta un boto piskadó, un boto komersial ku venezolanonan ta usa pa bai lamá bai piska, pero awor ke ripará ku nan ta sali kuné tambe kargá ku droga, anto. Ku e probablemente lokalnan, hendenan lokal ta sospechá ta sali gaña bai piska òf sali pa lamá, anto e kon aki ta wòrdu tirá den lamá, anto e hendenan aki ta pasa gaña piska, tuma e lanta e kop mete den boto, anto bin kuné tera, hasi manera ta piska nan ta piska i bin tera niun hende no ripará kiko nan ta hasi. Pero kiko ta pasa awor, e tipo di movishonnan aki Ta pone y mester bisa cu ainda Kustwacht no a saca ningun informacion oficial, pero nos tin confirmacion di paden den Kustwacht cu nos amigunan cu ta bisa nos si a haya basta droga den e boto, pero nan no por saca mucho informacion ainda pasobra tin un investigacion andando rond di e hayazgo aki. Y pesey mes den momentonan aki kiko esaki a trece cune? Cu hendenan aki ta haci caya hot riba lama. Pasobra ku ta resultá ku ta sospechá ku ta e botonan aki ta esun ku ta manera e base, anto e hendenan ta bai topa nan òf nan ta benta e kos den awa pa nan no mishi, nan ta tuma e kos riba lamá, pikié bai kuné tera, anto e ora ei sin ku nan ta ser hopi biaha interseptá. Pasobra ku eswak sa topa boto ku hendenan ku ta biniendo ku hende òf ku droga etsetera etsetera i netamente esei ta loke Te sospecho ku awor aki tin tambe, anto dor ku tur e konan aki ta sosodé riba lamá, ta pone ku awe por ehèmpel, Kustwacht a kuminsá ku un kontrol riba lamá. Riba lamá. Nan ta aserká yatenan, bordnan riba lamá, ku turistanan a bordo. E no ta algu bunita, mi ke men tur hende ta pro control, pero e ta un momento poco fastioso, pasobra bo ta mira cu tin hende turista a bordo, ba judge e hendenan a bordo, segun nan tu melding nan a haya, nan ta haya melding, anto nan ta sali riba melding, anto ora cu nan topa cu e yate nan ta pisca riba lama, nan ta bord nan mesora y cu bay controla etcetera, pero despues cu bo ta bord nan, Bon habri niun lachi, bon kontrolá nada, si tin droga ni ku tin nada. Tur loke nan a hasi, i esei ta loke tin biaha ta pone e e e e kapitannan disgustá, ku nan ta bort e botonan, nan ta papia e kapitan, nan no ta koba ningun kaminda, ni habri jug, ni nada, wak si tin algu robes, nan ta dispunta nan pa nan papel di seguro i nan vaarbewijs i nan keuring, ke men loke ta lokual ta a bordo di e yatenan. Nan ta mustra nan, nan bisa oke danki, bo ta tura dies minuut ainda pa pa prome ku bo bort e yate, pasobra bo tin ku bira, bo tin ku warda nan lanta liña i mester tene kuenta ku e turistanan ei ta sali pa kuater ora riba lamá. Anto e ora e yatenan mester kumpli ku e kuater oranan ei pa asina nan por bin paden I asina kobra nan sèn. Pasobra ta hür nan ta hür e boto kuater ora wou e piska. Sali ochor i yega diesosor òf sali shetor i yega diesunor. Esei ta e esei ta e ko. Anto den e kaso aki mester bisa ku nan nan ta nan ta disgustá. Nan ta disgustá pasobra bo ta bin bo no a kontrolá nada den e boto, bo a djis kontrolá papel etsetera, algu ku bo por hasi na tera tambe. Algo ku bo por hasi tambe na tera. Ke men fásilmente bo sa unda e bouternan ta mara, bo por pari nan, warda nan, òf bin howon, tira bo spot check, nan bin kontrolá bo papelnan, ounke mi ta kere ku den e mundu moderno aki Kustwacht mester sa presis presis den e kontakto ku nan tin ku Directie Luchtvaart, sorry, Directie Scheepvaart, kua boto ta gekeur, kua boto no ta gekeur. Mester pidi un link entre Kustwacht ku Directie Scheepvaart. Anto p'esei tin biaha e e e controlnan aki ningun hende ta contra control, ban tene ko hopi bon, pero pa bo bin te riba lamá pafó ya pa suid, pega riba bot di hende, pone nan lanta tur liña bek, pega riba nan bordnan, ku tur chèns ku bo por dal den otro, kousa daño na e botonan, anto bo por djis bin bisa mi, ok, bo tin bo no ta listra nada den e boto, bo djis puntra, ah bo tin bo papel, bo vaarbewijs, bo ko, bo por ward'é na tera tambe, ora ke yega. Of, ora ku nan ta djis pasa kontrolá, ey, no bo papelnan, ok, ah, bo papelnan ta bon, bo no por sali. Sin ku bo mester bai kore un risiko òf ta trein boso a trein riba e botonan pafó mi no sa, pero nan di ku ta un melding nan a haya, pero tur e koi droga den boto ke koni ta kousa ku e ta hasi kaya na kayente pa e otro botonan ku ta sali sanamente ku turista pa bai piska, manera a sosodé awe durante ora di mainta. Pero e e e e e e disgusto ta ku bo ta yega bo ta bort boto ku turista, bo bo tin ku bisa nan a dura bo ta dura un mei ora Pa full e proceso ta dura dies minuut prome ku bo por pega pa tur bo hendenan bula bordo pa djis pidi pa papel. Mi tin ku bai lanta tur mi liñanan, ok, outriggersnan mester hala nan sera, hala e liñanan aden, tuko, bira e boto kabes pabou pa asina abo pega. E koi ta un proceso ku ta kita kasi mei ora di e trip di e turista i e no ta nechi, e no ta nechi. Pa despues bo djis pidi mi vaarbewijs, seguro, keuring. Ok, ta bon? Ok, danki. Nos ta bai. E ora di, mi ta bon pa abo mes splika e turista e ora kiko bo sta bezig kuné, pasobra e no ta bunita ni pa esnan ku ta di e boto ni e bunita pa e turistanan. Pero no ku ta kontra kontrol, esei laga nos ta hopi kla, no ta kontra kontrol, pero e momento, e forma ku e ta bai tin biaha e no ta E no ta agradabel. I pa colmo boso no lisa habri un juk, no lisa nada. Ta djis bin controla e papel. Esei bo por haci na tera tambe. Ora cu nan yega of ora cu prome cu nan sali boso por tira un spot check riba tur e pirnan bisa nan ey Chubato dame check bo papelnan di boto rato. I kla si e papel ta bon ta bon si no ta bon bo ta bisa ey bo no por sali pasobra bo papel no ta na ordo. Bo boto no ta gekeur, bo seguro no ta na ordo etcetera etcetera. Esei ta djis un Critica constructivo pa evita disgustonan cu tin biaha cu pero boso pa control dal bay cu boso trabou pa boso sigui gara esnan cu ta haci caya hot pa e otronan cu traha tur dia tur dia pasobra tur dia e yatenan ta sali pa bay busca nan pan busca pisca bay cu turista pa nan gosa di nos isla den un ambiente un deporte apart cu ta deporte di pesca y Mi ta kere ku nos a konosé tur e botonan ei i bo ta skucha nan tur dia nan ta papia, tur dia nan ta bisa kiko nan ta piskando, nan ta komuniká ku otro, un ah bo ta pariba, aha bo tin piska aina, oke mi ta bai pariba tambe. Ke men e no ta un sekreto kon e movishon ta riba lamá pa ku e e e embarkashonnan aki. Esei ta un di e situashonnan ku tin. Promé ku mi bai kontinuá ku mas informe, pasobra mi tin mas informashon pa bosnan, mi no por keda sin pasa ku si bo ta bai, bo ta buskando un second opinion, ok, bo ta buskando un second opinion, opinion, un segundo opinion pa loke ta e salud, ok, pa loke ta salud, anto e ta posibel pasobra tin biaha hendenan na Aruba kier un di dos opinion ariba nan salud, anto tin biaha bo ke bai afó. Anto tin biaha bo no tin hende pa bai ku bo, òf bo no tin hopi konosementu, bo a tende hopi, pero bo no tin konosementu. Pero e ta posibel awendia. Sí, e ta posibel. Kon? Ku VIP Medical Travel Companion Aruba. E ta un kompania serio ku ta kompañá bo i traha afspraknan adelantá i bo por yama nan libremente, bo por hasi tur e preguntanan, traha afsprak, konsulta ku médiko, bo ta haña un akompañante pa ful e buelo i asta ora ku bo tin tempu liber bo por sali konosé por ehèmpel e Sero di Monserrate, un lugá masha bunita pa bishitá na Bogotá. Anto e package, asta tin package awor aki ku ta enserá tèstnan médiko, laboratorium, CT scan, MRI òf kualke tipo di tèst deseá. E package tambe ta basá riba e servisio médiko rekerí i ta varia entre kuater dia, shete dia, dies dia òf diesinku dia. Ok? Si bo ke mas informashon, ata e number ki, Si abo tin plaka, bo ke bai hasi un tèst afó, mirando ku awendia bo tene hopi keho pa loke ta kuido na Aruba, pa mi a spesialista ta un eternidat, etsetera, anto e ora bo por subi bo avion trankil, si bo tin e sèn, i bo ta bai nan, bo ta haya bo servisio ku un akompañante ku tin e konosementu i ku ta hiba bo na e lugánan perfekto. Shete kuater nuebe, diestres diesnuebe. Shete kuater nuebe, unu tres unu nuebe. Shete kuater tres, sorry, shete kuater nuebe, unu tres unu nuebe. Esei ta e number di telefon. Tambe Airtec ta kontinuá Ku e bon preis ariba su airconan inverter. P'esei mes, nos ta invitá bo pa bo pasa bishitá nos na Curiestraat dos. Yama nos na 592 25 40 òf 583 99 kuater kuater. Tuma kontakto ku nos. Nos tin e airconan inverter di 12, 18 i 24 mil BTU. Bo ta yama order via telefon i nos ta tres'é pa bo mesora. Esei ta i bo ta paga cash einan of swipe. Servisio ku nos tin komo komo e Airtec den Curiestraat. Bo a selebrá dushi? Awèl, bo por sigui selebrá. Siman ta habri i kos tin ku sigui. E ora ei, no lubidá ku ora bo tin un okashon spesial, un selebrashon, etsetera, e balashi tapa kòrá mester t'ei. Balashi tapa kòrá. Esei ta e serbes nashonal ku a wòrdu bo mes sa, hende a selebrá dushi ku nan tapa kòrá den fin di siman. I ora bo tin un aktividat etsetera, semper e serbes nashonal tapa kòrá di nos e ta mester t'ei. Asina ta kòrda riba bo tapa kòrá. Tambe Aruba, mi kier a kòrda bo ku si bo mester trabou e no ta problema, pasobra nos ta buskando hende pa traha. Youth Contractor Manpower and Cleaning Services NV. Binticuater ora pa dia na bo servicio. Nos oficina ta na Caya Betico Cruz 78. Number di telefon si bo mester trabou no te mesora 734 7995 of 588 6684. Mester hende pa traha den cook, cook helper, kitchen supervisor, pastry helper, room attendant, houseman, minibar, bartender, storeman attendant, steward at least un aña di experiencia. Hende pa traha den laundry, public area attendant. Tur esaki nos mester. Ke men solicita yama awo. 734 7995. Anto Aruba, scucha mi bon, tin biaha cursonan ta importante. Ta pesey mes BNP Interface Aruba NV Consultancy and Training ta cla pa bin cu e Supervision Profesional Basico, Supervision Profesional Basico, y bo ta siña con pa motiva, maneha y tuma encargo di proyectonan y bo empleado. Scucha bon. Den e kursonan aki, ku ya ta kuminsá, dia dieseis tin un ku a kuminsá kaba, bo tin tambe dia bintitres, dia trinta, dia seis, dia diestres, dia binti. E kurso aki ta wòrdu designá pa kumpli ku e siguiente metanan, pa duna supervisornan i hefenan di departamento e hèrmèntnan nesesario pa por produsí den forma profeshonal na trabou, pa fortifiká efektividat di supervishon ku lo finalisá den un tim produktivo i kooperativo na trabou. Oké? BNP Interface Aruba. Bo ke mas informashon? Awel, e lo tuma lugá na La Cabana Beach Resort den training room. Dòkter Anders Cynthia Smit ta duna e kurso. I 594 5533, 594 5533 òf 587 7850. Bo desaroyo ta nos prioridat. Hello Laundry! Abo no tin tempo? Awel laga nos brinda bo un tremendo servicio di laba bo paña. 561 7989 561 7989 Pariba di reton di Tanki Flip, einan nos ta situa. Hello Laundry ta laba, seca y dobla. E, bo pañanan pa nan keda hole malu, ah. Mesa, tur dia bo ta bisti men un bachi ke men bo tin ku lab'é. Ante ora ei, bo tin ku laba bo pañanan asé leke keda hole nechi pa hendenan ora nan pasa bani bo, nan bisa bo ta hole zeu. Ante ora ei Hello Laundry ta laba e kone limpi limpi pa bo. Tambe Aruba Atco. Atco tin awor aki e Caliche Mix, un tremendo alternativa pa yena fundeshi i tereno pa kualke konstrukshon. Yama nan 593 18 30, ta e number di telefon. Nos ta bay sigui mesora ariba otro casonan tambe cu tin na e momentonan aki. Dicon? Pasobra na Aruba den ultimo dianan aki, ultimo siman, nos a tuma nota cu tin ladronnan activo. Nan ta move di un lugar pa otro. Con por laga? Awe nos a mustra bo cu por ehempel con daño E ladronnan aki ta haciendo na nos pais, na nos turismo, hopi daño Aruba, hopi daño. Nan ta bay tur caminda cu tin area turistico. Wak kico a pasa aki? Mi ta mustra bo varios imagen awe pa bo mes mira, esaki ta djis un di e casonan cu a sosode den fin di siman. Esaki ta ayera tardi, fresco fresco. Esaki a sosodé bani Fisherman Hut. Un pareha turista, un edat respetá, wak nan patras ei, bo me por mira nan i nanan, ta dunando deklarashon na nos amigunan di Forenses un seis sinku, ku ta bin pa atendé ku e loke ta parti seguro. Anto, e nan a yega despues di gosa di e beach, nan a kere ku nan ta na un isla safe. Anto bo ta mira kon e ladronnan desgrasiadonan aki Ta para ban di bo auto, kibra e glas di bo auto, tira bista prome wak ki tin, bai ku bo pertenencianan, bai ku bo tas, ke koni. Por ta no tin nada di balor den e tas. Nan ta bai ku bo kartera, ku awendia kasi no tin cash den dje. Aparentemente, segun e señora mi a kombersá kuné, e ta tin ochenta dòler por ta den kartera di su kasá. Anto e karchinan, karchi banko, Credit card, debit card, awor mi pregunta ta, bo ta kere ta husto loke bo ta haciendo, ladron, pero nan ta bay gara bo, y na momento cu nan gara bo, sea ami, Speed Andrade, of mi coleganan di binticuater ora, lo bay tey, anto nos ta bay pone bo potret grandi grandi, mi sa ken bo ta, mi sa si bo ta local of si bo ta stranhero, ok. Mi no sa ken bo ta. Pero si bo ta local o bo ta stranhero, me da igual. Pasobra e potret lo sali grandi grandi. Anto boso no ta pone den trempan y ariba binticuater ora. Pueblo, esey ta castigo. E castigo ta, no e castigo di dos luna, un luna cu nan ta bay duna bo cu cuminda tres be pa dia den kia, anto e loke hues ta bay duna bo como regalo. Den secreto. Kaminda yu hende ta wak bo. No! E kastigo ta, pueblo mester wak bo. Pa ora ku bo yega, nan bisa, ata e ladron. Bo ta komprendé kiko mi ken? Asina ku ta bai. P'esei mi ta bisa bo ku e daño ku bo ta hasiendo, ayera por ehèmpel, nan a kibra outo na Arashi, outo di turista, kibra glas bai ku nan konan. Nan a kibra outo na Fisherman Hut. Nan a kibra auto den e area di Parke Arikok. Nan a bai ku pertenensia di di turista. Nan a haya kosnan bentá te banda di Natural Bridge. Ke men, nan ta pasa diferente kaminda. Na Mangel Halto mi koleganan ta bai mas ku un biaha den siman. Pasobra tin ladron ta moviendo di banda kibrando auto. Pero nan ta bai gara bosonan. Se los van a garar. Nan ta bai gara boso. Un ora pa otro ta bai tira man riba bosnan. I na momento ku nan tira man riba bosnan, bosnan ta bai grita. Pasobra boso potrèt ta bai sali. I aki mi ke tende ku ta menor di edat, ku no tin mama, ku tin tata. I don't give a damn. Nos no ta worry. Bo mester a pens'é promé. Pasobra promé ku nan gara bo, ta hopi biaha bo a hasié. Anto e ora ku nan gara bo, e ora nos mester tin duele, no, bo a kousa hopi daño na nos turismo. Pasobra hende nan aki ta bai awoki riba nan ko, nan a saka potrèt, mi nan ta saka potrèt di glas kibrá. Kien ta hasi? Nan ta bai pone riba Facebook. Esaki ta un pareha ku ta promé biaha nan ta bin Aruba, shonnan. Promé biaha nan ta bin Aruba. Anto, mi a papia ku nan, mi di ku nan, E e no no papia ku nan, no papia ku nan, anto nan di ku mi, mi a bisa nan, bosonan, nan di ku mi no, nan a bin pa dos siman, nan ta di Canada, nan a bin pa dos siman, un pareha grandi kaba. Un edat respetá mi ke men, nan por move tur kaminda, nan ta nan ta gosando di nan di nan penshun. Anto nan a disidí ku nan bin Aruba pa dos siman. Promé biaha nan ta bin Aruba. Promé bishita, promé mal experiencia. Anto, awor bo ta bin Aruba, bo a bisa nan, nan tin un siman caba. Mi di cu nan, bosonan lo bolbe? Nan di cu mi, si, nan lo bolbe. Nan no tin problema, nan lo bolbe Aruba. Mi ta spera cu den e siman cu ainda nan falta, nan no bay pasa den otro mal experiencia. Pero mi tin un peticion na tur esnan cu tin car rental. Por fabor, ora bo sta hür outo na turista, e por ta zona insigur pa bo bisa nan, pero mi ta kere ta bon pa bo bisa nan. Bisa nan no laga nada di balor poni den bista di hende. Pone den bahul. Hinka nan den bahul, no laga nan kaminda ku e tipo di desgrasiadonan aki, ladronnan, hendenan ku ta kousa daño na nos pais, Por mira kualke tas of kualke kos poni den outo, anto nan ta kibra e glas bai ke konan. P'esei mi ta hasi un petishon na na tur e karentelnan pa djis bisa nan no laga kos di balor no laga kos di balor den bista. Pasobra nan ta kibra bo glas di auto of nan no bisa nan dikon, yo bisa nan wara bo konan den bahul. Please, tur lo bo konan, bo tas, bo konan, hinga nan den bahul ora bo ta baha un kaminda na beach. Kla, yo bisa nan esei. Si nan pensa otro, no worry, laga nan pensa. Pero pa nos evita e tipo di konan aki, pasobra e desgrasiadonan ei ta los ainda, shownan. E desgrasiadonan ei ku nos ta bai saka nan potret, ta bisa bo dja wou kaba, nos ta bai saka boso potret ora boso wòrdu gará, pasobra bosnan, esei ta boso kastigu. Pasobra boso ta bai wòrdu será i despues hues ta duna boso dos luna, un luna, esei no ta kastigu. Kastigu ta eksponé desgrasiadonan ku ta kousa daño na nos turismo. I laga mi bisa un kos tambe ku mi a mak mei ayera, den mesun momento kombersando ku e turistanan, ora ku e personal di forenses un seis sinku a duna nan e atenshon manera mester ta, e car rental a bin mesora ku un outo pa nan. Auto nobo nobo. Bin ki auto. E juffrouw ku ta traha ki car rental mi kier a pècha af pa bo, pa bo servisio, pa bo forma di atendé ku turista. Segun mi tin mas kos ku a wòrdu hòrtá den auto, por ehèmpel sèrbèt etsetera. E mucha muhé bisa nan, Trankilo, nos lo cover si tin mester e sèrbètenan tambe ku bosnan a pèrdè den e mal eksperensia aki. I mi a gusta e manera ku e hóben aki, e mucha muhé aki a atendé ku e turistanan. E forma ku el a yega un auto nobo, bin pa duna nan un auto nobo, e bai ku e auto kibrá, glas kibrá bèk. I bo sa, e car rental, boso tin un bon trahadó. Mi sa si ta manager of director e ta, ta kiko di persona, bo sa basta yong. E ta tende turistanan masha nechi, turistanan ta contento cu su servicio, cu su atencion y mi ta contento cu na Aruba nos tin tipo di hendenan asina trahando den e sector, persona corecto trahando den e sector di turismo. Y y mi ta spera cu esaki toch por calma e mal experiencia cu e turistanan aki a pasa den. Pero mescos di nan ta tin tambe na Arashi, ta tin den Ari Park Rikok, Mangel Halto y asina tin yen luga. Pero atrobe mi ta manda mensahe, bosonan desgraciado ladronnan, boso ta bay manca. Boso ta bay manca y nos lo tey. Nos lo tey pa graba video y potret di bosnan. Kere mi, nos team ta kla riba kaya. Tambe na momento ku nan hit boso i boso number ta bai hunga, kere mi, boso number ta bai hunga i nos lo tei. I nos no tin miedo pa eksponé bosnan. Ke men, prepará boso mes, djawoki kaba, pasobra nos ta bin pa bosnan. Pero awe, naturalmente, nos no por a keda sin menshoná esaki den e konferensia di prensa, kaminda Minister Dangui Oduber tabata presente, Minister di Turismo. Nos a aserk'é mesora. Nos di kuné pasobra nos tabata den e konferensia di prensa awe di gobièrnu un biaha mas kaminda Minister Dangui Oduber ku ta kontestá tur pregunta ku nos tin den su direkshon. Nos tabata tei i nos a puntr'é, Señor Ministro, bo ta na altura di e desaroyo aki? Ki gobièrnu Tin kiko ta opinion di gobierno ariba e kos aki? Pasobra ta un golpi direkto den stoma di nos turismo, nos pilar economico mas importante. Pasobra ora ku ta tin turismo, Aruba mira, nos tur por a mira unda Aruba bai. Awel, bo reakshon, señor ministro? I pa loke ta trata e seguridat, Aruba ta keda e destinashon di mas safe den henter e region di Karibe. Tur survey, tur investigashon ku wòrdu hasí, Aruba ta keda e destinashon numero uno pa loke ta trata seguridat. Esei no ta kita ku nos kier garantisá tur nos bishitantenan ku Aruba ta keda mantené su mes i posishoná su mes komo e pais mas safe den henter Karibe. Nos tin un proyekto ku nos lo deseá di kuminsá ehekutá e aña aki i den e periodo di gobernashon aki pasobra e ta un proyekto kostoso pa nos pone kameranan di seguridat den tur e areanan turístiko i pa esaki nos ta papiando ku Ministerio di Hustisia i tambe Aruba Tourism Authority pa wak kon nos por kuminsá presupuestá un suma pa e aña aki i pa e próksimo aña nos dilanti pa nos tin kubrí, tin kobertura den tur e areanan turístiko pa nos tin kameranan pa ora tipo di aktonan aki tuma lugar bo tin en todo kaso un beeld kende por ta e malechornan ku a hasi esaki. Ta un proyekto ku nos lo bai anunsiá den e próksimo lunos dilanti pasobra nos ta determinando kiko por ta e presupuesto. ku nos lo por pone disponibel teniendo kuenta ku ta un invershon kuantioso ku nos lo mester hasi si nos ke pone kamera na manera nos tin deseo di hasi den tur e áreanan turístiko ku nos ke kuminsá for di Lighthouse te ku aeropuerto i despues tur e beachnan ku turistanan ta frekuentá i bishita mas ku ta Mangel Halto, Baby Beach, Rogers Beach. Nos tin cu usa monitor di cu bia caba ta tin instalacion di camera fi tempo di minister Dowers e tempo ey a instala e sistema di alarma cu no a concretisa completamente y despues minister Andin Bikker tambe den su henter su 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 gobernacion cu tur e cameranan instala e no a logra activa nan tampoco. Ke men pa bo comprende awor mi no sa kico kico ta bay pasa awor na man di minister minister Rocco Chong. I i kiko ta bin sosodé? E e kameranan ta poni na diferente parti stratégiko. Mi ta bisa bo ku esaki lo bin graba e ladronnan, pero at least si bo sospechá un outo òf un melding drenta, nan por keda atento ariba e kameranan aki pa momento ku e outo bin abou òf nan mira e outo pasa etcetera ku tipo di outo. Hopi biaha esa yuda pa asina bo manda e unidatnan polisial mesora pa bai interseptá e vehíkulo den sierto área, asina ta bai abou, bai ariba, bai sùit, bai nòrt, etcetera, etcetera. Ban wak kiko ta bai pasa, pero pa loke ta e kaso aki, mester bisa ku ta momento pa kuminsá tira man ariba e ladronnan aki ku ta move frekuentá den e área di Mangel Halto, ok, Mangel Halto. Mani Marina Pirata bai ariba, Mangel Halto, bar, restaurant, y nan bin abou. Tin hopi turista ta frecuenta e area, anto hende aki ta kibra nan auto. Tambe den e area, den e area di rond di parke, den un area bandanan, pero e park ranger nan ta masha atento si ariba tur e movishon straño nan, ta ken ku ta drenta parke, pasobra nan tin wowo riba bo. Pero den e area e banda, tambe. Mane Natural Bridge ayera nan a haya pertenencia di turistanan, cosnan cu a ser horta, un parti di loke a ser horta a ser haya. Arashi kibra auto, Fisherman Hut a kibra auto, etc. Y ban wak cu autoridad mi ta kere un ora pa otro lo bay tira man ariba e hendenan aki. Nos ta bay continua pasobra Aruba scucha mi, abo kier gasolina? Bo kere riba muziek of bo kere na likido of bo kere bo plaka bek? Aki rato bo ta bay tende kiko ta kiko pasobra Daddy Yankee a anuncia final di su carera di reggaeton rond mundo pero aparentemente Aruba no ta existi riba mundo. Pero aki rato bo ta bay tende kiko ta kiko ku ta andando na e momentonan aki pa ku e asuntu di Daddy Yankee. Prome ku mi bai na e parti ei mi kier a bisa bo si ku un seis sinku ta e number di forenses. Un seis sinku. E number di forenses si bo ta envolvi den un aksidente yama nan pa nan bin dokumentá e aksidente pa e proseso di seguro kana mas rápido. Nan personal ta yega mesora ku nan vèn blanku ku kòrá ku lus oraño i yuda bo. Smart System Security, Alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588 4259 Tuma contacto cu nos mesora pa nos bin instala e alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588 4259 A to Z, Roof and Home Restorations E dianan aki ta temporada di cuaresma, biento ta halto. Anto e ora ei bo mester zorg pa bo dak ta bon bon geschroef y claba ariba bo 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 spannan di dak, riba e palo, riba e biganan. P'esei mes, yama nan si bo ta sinti cu tin un ronkiyo den bo dak, yama nan pasobra si e biento bira mas fuerte, Ayo dak. P'esei mes i si tin lèkmento tambe di awa, e ora ei ta A to Z ta drecha dak pa bo. Shete 41 48 dies. Yama nan pa nan bin yuda bo. Atco Heavy Equipment ta kla pa lastra bo container. Anto bah'é kaminda ku bo kier. E container pa wara kos tambe nos tin pa bo. I tambe si bo mester Un ekipo pa demolition, nos por yuda bo tambe y basha tur cos den un baki y bay cune. Esey ta Atco Heavy Equipment. Bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru? No ta problema, pasobra awor e posibilidad t'ey. Danki na e AOC Comercial cu Fast Delivery a haya y cu nan mesun avion nan ta lanta buelo entrega bo carga entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Esei ta Fast Delivery. Tuma kontakto ku nan 588 0640. Karga i dokumento nos ta hib'é tur dia entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Tambe CarQuest Auto Parts tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, Oil filter, fuel filter, spark plug, CarQuest tine pa bo. Pasa cerca nos, nos tin e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Tambe nos tin e pa bo auto y brommer, e covernan special pa bo tapa nan. Tambe si bo mester piesa pa pone bo vehiculo riba caya bek y na Aruba bo no por haya, nos ta order esaki pa bo sin problema. Nos ta keda na Piedra Plat 93 of yama nos 585 06 60 ta e number di telefon. Nos ta bay continua cu mas informe p'e comunidad di Aruba. Daddy Yankee, bo ta corda cu dos aña pasa mester a tene concierto? Ta ki aña ta ta? Ki aña mester a tuma lugar? Mi wak e karchi. Mi wak si mi ta wak yom. Pasobra e, lami check si mi ta wak e karchi aki yom. Lami wak un rato aki pasobra e ayera, kiko a pasa? Ku a bira un diskushon ayera. E koki a bira diskushon ayera pasobra pasobra ku ariba retnan sosial, kòrda bon, rònt mundu bo por vòlg tur kos no, via e retnan sosial no. Anto dia kuater di aprel, ya, ta bai hasi dos, binti binti, ta bai hasi dos aña ku Daddy Yankee mester a bin presentá na Aruba. Pero, pero, se le acabó la gasolina. Ora ku el a bisa, Dame mas gasolina! Lugar no ta tin mas gasolina pa Daddy Yankee yega. Anto automáticamente, como ku se le acabó la gasolina desde Puerto Lico, entonces no pudo salí de Puerto Lico a Aruba. Ya? Estamos dando el idioma de Puerto Lico. Entonces, como que el hombre, el hombre amigo nuestro, el dominicano, el Luis Luna, que está, trabaja en la Cocoliche aquí abajo, aquí en Cocoliche, en el, en el, en el, en el Cocoliche aquí del, del gobierno de Aruba, esta es la mano derecha, el que maneja la, las redes sociales sucias del gobierno, el hombre que maneja las redes sociales sucias del gobierno, como que él eh, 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 nunca más reaccionó y, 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 y en el momento en aquí Daddy Yankee anuncia que ta bay tu caminda. Ay, Waxi metió un par de lugar en caminda que lo bay rond mundo. Paso Aruba no ta riba e lista. Ni Cocolishi ni Cedi Mep e ta bay presenta. Ke men pa bo tin un bisa. Si un tiki grandi pa mi, La Ultima Vuelta World Tour. Esaki ta e, e ta bay Portland, e ta bay San Jose, California, e ta bay Los Angeles, California, e ta bay, e ta unda mas ta bay? Así un tiki mas grandi pa mi. Wow, e bay laga mi 40 y pico aña mi tin, bon. Rosarito, México, Sacramento, California, Ontario, eh, ablief? Canadá, sí. Las Vegas, Nevada, e ta bay México, e ta bay aki aya, aki aya, Orlando, e ta bay Miami, e ta bay tur caminda, e ta bay Fort Myers, eh lo, tur caminda e ta bay, tur caminda, Dallas, Hidalgo, Buenos Aires, Argentina, Guayaquil, Ecuador, e ta bay tur caminda, Barranquilla, Medellin, Lima, Peru, Marco, e ta bay saca bo hendenan tambe, Bogota, o lo ta pasa varios caminda di Colombia, pero Aruba aparentemente no ta existi ariba e lista di Daddy Yankee. Awor, den henter e proceso aki, bo tin un homber cu ta man drechi di Prome Minister, esta Luis Luna. Nan tin Luis Luna. Anto, cu tur respet Luis, saca cara, pasobra si e concierto no ta mi mes, splica nos, Apart di algun promocion cu bo por a haci, unda reci placa ta pa bo debolbe e hendenan nan cen? Pasobra nos a pasa den dolornan di cabes y e hendenan ta puntra si nan por haya nan placa bek. Pasobra mi ta kere cu bo coge placa keda cune den bo man. Ke men, cu otro palabra, kico ta pasando? Aparentemente cu a bira cayente ayera, nan a core pone un post Ku si ku dos siman kaba nan ta bezig. Pregunta awoki despues di dos siman ku awoki ku a sali e publikashon ku la ultima buelta yera ku etsetera etsetera nan a kore bin ku un post yen di excuse fofo. Aruba Dushi Vibe Festival. Anto Aruba soon la ultima buelta. Nan a kore pone despues ku riba rednan sosial na Aruba tur hende ta buskando ken a keda ku nan plaka di karchi ku ta shen dòler segun mi karchi ta kosta. Evento no a kanselá. Ok, ta bon e no a kanselá. Dos aña pasa si. I nos tin mas ku dos siman trahando ku e team di Miami i team di Daddy Yankee pa asina definí e fecha pa Aruba. Awel laga sa ki aña. Pasobra sin dos aña ta wara aki. Tur otro pais riba lista a habri pa evento un aña prome ku Aruba. Ah ya, ora papia ku bo prome minister no. Papia ku bo prome minister i nan pasobra tabata su man drechi ku ta handle su Facebook sushinan pa bo lastra hende, ke men tabata handle nan. I ta logiko nan a haya un fecha prome. Nos mester a entrega un sin fin di prueba ku Aruba Kua sin fin di prueba brother? Hermano, bo sa ku ken bo ta traha? Ku Prime Minister of Aruba. Opperbevel, bevel, bevelhebber? Opperbevelhebber, e señora, e pali muhé ku abo ta saka su potret tur dia. Film'é tur dia, grab'é tur dia. Anto bo tin mi bisa mi ku e señora ei, bo, bo mester a kana buska prueba tur kaminda Pa asina bo mester a buska prueba tur kaminda pa pa mustra nan ku Aruba ta habrí pa konsierto. Anto abo ta tur dia den outo i Evelyn ta kore tur kaminda kuné, saka su potrèt aki, saka su potrèt ayá ku su smile etsetera. Anto bo ta por haña un prueba. Ta esei ta úniko prueba ku bo mester. Si e firm'é Prime Minister of Aruba, E EWC, mi ta usa e idioma di di Lati Wever, no? EWC, mi ta usa EWC, e e idioma di di Lati, pasobra asina Lati ta papia, en ta bisa W, ta bisa we. Awel e ora ei, ku un karta di Prime Minister ku ta ban di boi tur dia, tur dia bo ta bo ta kore den su sombra, anto e ora ei bo mester por a mustra e Daddy Yankee su team Fo'i hopi tempo kaba ku Aruba ta on. Ta men awor aki ku bira kayente ku nan anunsiá kan desenas di bishita ku nan lo bai hasi rònt mundu, awor ki bo sa sinti kayente pasobra kachinan ku sa sali ki dia mi plaka, ki dia mi plaka, ki dia mi plaka, pasobra hermano bo mester por tin e plaka si. Piki men si bo paga un milel di un propaganda, un milel di abanda un propaganda ta ko chikito kompará di tur e kachinan ku bo a bende. Adelantá i unda e plaka ta. Bo ta komprondé unda e plaka ta. Bo sa habri ofisina, delaste un ko, tur esei tin. Mi ke sa asta ainda e ofisinanan t'ei tur na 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 kos. Ke men mi sa wak pasobra segun mi ainda nos tin e potretnan. Siman pasá nos a graba e ofisina tur grabá i nan tur na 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 ta kon nan ta bisa koi Emblema di Daddy Yankee ku ken ku ken i ke tu bai nan ta bisando ku nan no sa e wak e wak e koki nan Daddy Yankee el Alfa ta ken esei ta kon e muhe aki Daddy Yankee Flancy ah Francy ami konosé Francy tambe mester bin Aruba e ke men the big boss El Alfa Daddy Yankee Francy tin un mas e banda ta cual esei Pedro ken Pedro Alonso mi konosé tampoco Esei ta bin di Venezuela, mi a komprendé. Wak e bandera di Venezuela tin riba nan. Mi sa si por den Aruba tampoco. Pero pa bo sa komprendé Aruba ku den un temporada asina difícil, e ta ora pa bo sali afó i papia. Pasobra bo keda ketu, ta mas pió ku ta bira. Pasobra nan bai hasi un denunsia. Nan bai hasi un denunsia. Mientras ku e hòmber ki ta kore rònt mundu ta hasi konsierto. Awor aki, nan a bai di Colombia, Peru, California, Mexico, delastu kaminda rònt mundu e hòmber ta bishitando. Mira aki, Standing VIP, 350 euro. Esaki ta un kachi ku nan a bende, no? Esaki ta kachi nan bendí. Ata e kachi aki, anto 200 dòler. Ta unda tur e plaka bai, ruman? Ta unda tur e plaka bai? Ta preguntanan ku hende ke kontesta riba dje. E ora ei ta bon pa bo hay un chèns hermano, sali afó e e Sylvester, Sylvester, aka mi yama bo, bo bo nòmber, Luis Luna, sali afó, mi sa by the way, bai a rijbewijs por fin, pasobra bo ta kore outo sin rijbewijs, bai a bo rijbewijs por fin? Ta pregunta ku mi ta hasi, pasobra hende ta bisa afó ku abo aparentemente kore outo sin rijbewijs, bo a haya bo rijbewijs? So, ami tem mi sin rijbewijs mi por kore outo. Aparentemente na Aruba, si bo ta traha den kokolishi, tur kos malo bo por hasi i bo tin bendishon. Bo mag di hasi konsierto, tuma plaka i no bin ku e artista. Bo por kore outo si rei bo weis. Si bo abusá di menor, bo ta den un puesto haltu. Ke men tur e kòne ei ta posibilidatnan grandi ku tin den kokolishi awendia. Na man di e gobernashon aki enkabesá pa Evelyn Wever Croes. Pero biniendo bek e hendenan e e hende ta bisa no bo no mester paga adelantá. Ya pero bo tin ku reservá bo karchi. Un artista grandi asina aki ora bon Daddy Yankee ta un artista grandi. Mi sa ke tin su kostonan pero si e no a presentá e plaka mester tei. Si bo a bende karchi adelantá Bo mester por tin e plaka pa duna e hendenan bek. Ta bo mes un prome minister Luis Luna a para tur kos pasobra ta tin un pandemia. Pero awor aki tur kos ta habri. E homber ta bay kore rond mundu ku su konsiertonan aki un par di luna. Na Aruba e no ta riba e lista. I esei a manka bo. Dor ku el a saka un lista di lugar ku e ta bay, kontratonan será, pagá, na Aruba Bo a tuma plaka i bo no a presentá e artista. Ante ora ei ta bon pa bo atendé e asuntu akí i spera ku tin solushon i ku Daddy Yankee yega Aruba pa asina presentá i asina tur kos ta kaba. No tin problema mas. Pero mientras tanto ku esei no sosodé, e hendenan ka paga doshen dòler, shen dòler. Den un momentonan difísil ku yen di medida ku bo mes gobièrnu Luis Luna ta poniendo riba nan lomba, ante ora ei Ta bin un problema. Pasobra e ora hende ke nan plaka. Pasobra ku shen dòler, doshen dòler, ruman, ta hopi pan, hopi keshi, hopi ham, hopi soseishi bo por kome i asta aros ku karni tambe. Ke men atendé e asuntu nei, zòrg pa bo kumpli ku e hendenan i òf bin e konsierto i asina evitá dolor di kabes pa bo mes. Esei ta e parti di Daddy Yankee. Tin mas problema brother. Ey, tin mas problema na Aruba. Se, ey, abo a baila toch? Bo a baila, bo a gosa. Pasobra na Aruba prioridad, prioridad na Aruba ta fiesta. Prioridad di gobierno mi ta pone no. Prioridad di gobierno. Pero aki rato mi ta bin cu informacion cayente pa bo. Mi tin un informacion cayente pa bo. Bo ta mira tur hende ta ketu. Pasobra mi a bisa, mi a taha, mi a taha tur hende. Ora ku kos kaba, no grita si nan no regla ku bo. I p'esei tur hende ta ketu. Si tabata otro kos, kere mi, nan la grita masha dia pa kaba. Pero komo ku a taha tur hende i nan sa ku ta mal momento pa hasi fiesta, awor ki tur hende ta ketu. Pero por tanto, ta bai want'é muchu tempu. Pasobra ora hende kuminsá pidi nan plaka, nan ta wardando nan plaka kaba, en e plaka un yega, E kos ta bai barst uit. E kos ta bai barst uit. Ta bira hopi stress. Tin kabei di un minister ku ta bai kabi kai ful. So ya el a kumsa, su kabei ta kayendo ferosmente. Anto manera ku ta bai aki, e rest di kabei ke tin tambe ta bai kai. Ke men riba klep ta peluka tin ku bai pega riba kabes ei pasobra manera mi ta mira aki, ta tur su kabei na mes e ta bai pèrdè. Aki rato mi ta bisa bo ta ken e ta. Pero shownan, Bekwin Lottery ta kla pa bende bo e katochi di dos, tres, kuater sifra. E katochi! E numbernan di katochi, dos, tres, kuater sifra. I djaweps i djadumingu nos tin Super Five, sinkuenta mil eldo bo por dal, budum! Ku tres florin so. Tres eldo. E, esei ta Bekwin Lottery. Tambe mi kier a bisa bo ku Atco Concrete tambe ta warda bo. Atco Concrete ta bende bo blòki paver santo. Tur esaki nos ta bende bo. Nos tin e trucknan ke ready mix. Yama nos brother, bo tin basha vloer etc. Rembalk etc. Yama nos, nos ta bin ke truck einan ku nos pump yena ko pa bo. Esei ta parti di nos trabou. Atco Concrete. Ecotec, e kompania ku bo tin keho riba dje. Pasobra medio ambiente nan tene na pecho i nan ta dominá medio ambiente. Kon por laga servisio di piki sushi na bo kas, na bo negoshi, tur kaminda, nos tin baki, nos tin barina mas grandi. Awel, yama Ecotec awe pa asina nos duna bo e servisio. Tambe mi kier a bisa bo ku Taco Bell ta kordando bo ariba e nos ta kordando bo ariba e e e kampaña di Doritos Locos Tacos! Awe ta djaluna, tempo aya bo ta conoce e Taco Monday, no? Wel, awo ki ta Loritos Tocos, e, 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 e nomber ka ta bia aki. Doritos Locos Tacos. Si? Sabroso. Un ko carga carga di carni. Un ko ku mi amigo Joshua Bryans a dal dos. Sin keha. Ya bo sa. Esei ta e, si, sabroso ku ei ta. Anto, bo sa ku ami ta gusta pica, no? Joshua tambe ta gusta pika. P'esei tin biaha e ta manera rabiá rabiá den su transmishonnan. Sin miedu. Ke men ya bo sa. Bai Taco Bell awe, ah? Sigur no? Bai Taco Bell y mi amiga tambe. Bai cu bo mama den auto. Ya. Y bai trite. No hinca bo mama den auto pa bai Taco Bell pa e paga pa bo. Bai abo cune y abo paga e biaha aki. Ke men ya bo sa. Bo sa ke mi ke men. Ya bo sa. Esei ta ku Taco Bell. Anto tambe e Autocar ta tin e mobilidat eléktriko. Outonan 100% eléktriko. Nan tin pa bo tambe bisikleta eléktriko, scooter eléktriko. Nan tin pa bo tambe outonan Changan, ok, i Star ku bo por bin test drive. Nan tin Nan ta bende bo tambe bateria pa auto, bateria pa truck, poko dia mi a bay cumpra baterianan, nan mi a cambia pa mi nechi nechi pone tur cos zuiver zuiver. Servicio. Esey ta importante tambe. Esey ta nan auto car bo ta haye. Bishita nan, nan ta warda ariba bo. Eh, nos ta bay sigui cu mas informacion Aruba, nos ta bay continua, pasobra em poko dia ey nos a taha hende, nos a bisa nan, nos a bisa tur hende, shownan. Gobierno ta bay dal boso palo. Gobierno dos siman prome ta howon minister di cultura a sali anuncia e ke carnaval e ke parada mas con baby ke perde su su chupon. E di mi ke carnaval mi ke fiesta mi ke fiesta. Pa bay traha debe Ariba post ku no ta di bo. Imagina bo. Ba sali afó a bisa ku bo ta koi shen mil euro di ata. Bon ta minis di turismo. Ba tene nos amigo Dangui na horea na su kracht bisa ey ey bam bam so abo y nan tin plaka. Shen mil eldo. Ban wak si nos por kite anto nos duna e gruponan 5000 eldo kada un tene nan contento bandanan tanto anto pa nos bay haci parada carnaval. Fiesta, prioridat di un pais, imagina bo, fiesta. Ayera na Kòrsou, tur tur religion a bini huntu. Nan a pone un evento, un evento religioso grandi pa pa gradisí, pa manda palabranan di forsa, gradisí tur esnan envolví ku a lucha den e temporada di pandemia pa asina huntu sali bèk padilanti. Na Aruba no, na Aruba nos a pone fiesta riba kaya sin plaka, sin plaka Aruba, sin plaka. I m'a taha boso, m'a bisa boso, no bin grita mañan ora bosonan no haya plaka. Ma bai hasi mi investigashon, dicho hecho. Imagina bo, ku mientras ku nan ta bisa, no, nos tin paga, nan no sa ken ta paga, a ta bisa, no awara, kon ta bai asina? Mi ta dispuesto, pero mi e kon ta bai manera un pa dos, mi mester haya aprobashon di mi board. Ke men, e ta sigur tampoko ku e suma ku bosnan ta papia di dje di 100,000 ei, nos lo bai hay'é. Esei ta sigur. Ke mene ora kiko a pasa, nan a disidí e ora ku nan ta bai buska otro alternativanan tambe. Nan a bai Segomi, nan a bai Seitar, nan a bai unda, El Mar, mester bai airport. Anyhow, nan a bai kuminsá puntra, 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 puntra. Hermano, promé siman a pasa, plaka un yega. Pero mientras tanto, bandanan a kuminsá hinka nan kurpa den debe. Ta dos siman promé el anunsi'é. Ku e tin Shemi Lerdo, el a bai ku Dan i bai pare nan papia, ata Ronelo ta wak links, wak rechts, en sa. Ta kon, ta kiko, kiko nan ta bezig ku nan? Nan ta bin tirando atrako riba mi, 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 mi plaka aki na ata. Kon e hoki ta bai? I ora ata bisa nan wara, kon ta bai, pero ta kon ta bai manera nan ta bis'é. Anyhow, finalmente mester a traha contrat cu kico, bandanan, cu grupo, cu ken, cu ken, cu ken. Esun ta haya 15,000 e banda, pa pa co, gruponan di carnaval ta haya 5,000. Anyhow, con tal cu na caminda, ta dos, tres of cuatro grupo a bay aden, segun mi, cuatro, cinco grupo. E gruponan mas grandi a dicidi cu nan no ta forma parti di e cos aki. E gruponan mas grandi. A dicidi cu nan ta keda fo, no no, laga, no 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 no, nos ta den cos sobi pura ta sali salo, ata dicho hecho. Dicon? Pasobra un par di dia prome cu parada, ainda nos ta canta aki den, djamars prome cu parada, djaranson prome cu parada, e parada djasabra, ainda e placa un yega, e parti dje placa, despues nan a cuminsa pone condicion riba e placa, bo ta bay haya un parti awo. Anto despues parada, si bo cumpli cu e contrato, si nan pone un contrato pa bo, e ora bo ta bay haya resto. E cos ta cu nan pone fecha ki dia despues parada. Mientras tanto, e bandanan a traha debe. Nan a traha debe. Debe di shirt. Debe di sound, sonido. Debe ku nan tokadónan. Ki bo kere? Tokadó no toka pa nada? No. Bo ke fiesta? Bo tin ku paga. Bo ke mi toka? Bo tin ku paga. Bo ke sonido? Bo tin ku paga. Bo ke prent shirt? Bo tin ku paga. Awel, shownan, tin di nan ku a bai buska debe, traha extra debe, pasobra nan ta pendiente pa e pago di gobièrnu. Pasobra ta Xiomara primintí, pasobra ta Minister di Kultura, el a gosa, el a pasa bon, el a kansa. El a lanta buelo bai Hulanda, el a bin bèk. Tres dia despues e ta kansá atrobe bai na lamá, ta deskansá. Kemey ta puru fiesta, biahamento, fiesta, etcetera. Pero mientras tanto su lokura a pone ku bandanan, gruponan a hinka nan kurpa den debe Pasobra gobierno, bo mester bo ta considera gobierno, o bo ta considera gobierno, ora gobierno papia bo ta considera nan cos serio, pero e gobierno aki ta biba riba un gañamento. Ke men Xiomara a bay traha como minister di cultura parada di carnaval, bisa ke lo paga, pasobra bo mester ta hende placa, bo mester ora minister papia bo tin gaña kere nan, so ora bo ta un mandatario, pero politiconan, mandatarionan Vooral di gobierno aki bo no mester bay nan tras pasobra bo ta dal bo curpa den muraya, bo ta keda cu bo cara tur machica. Netamente esey ta loke sosode. As we speak! Bandanan tin debenan habri pasobra placa cu Xiomara priminti y bo ta wak tur hende ta ketu. Dicon bo ta keda nan ta ketu? Nan ta ketu pasobra a taha nan. A bisa nan, Boso no bai tras di kos purá, sòpi purá ta sali salu. Lokura di un ministro ku den dos siman ke okashoná un parada, despues el a bira supuestamente pará di lus, pará di kiko, tene kita un blackout pa rei ta tratá, pasobra tin lus no ta tin. Ke men, howon un lokura. Ora bo ke hasi un kos, trankilo, niun hende no tabata ansha, el a haya hopi krítika. Pa vida e kos aki. Pero hasta Evelyn a bis'é, Sio, wanta un ratu ku bo kos, pasobra nos ta hando hopi preshon, hasta hende di mep ta rabiá pa vida e kos aki. Pasobra nos a kaba di sali un pandemia, bo ta pone un fiesta a lo loko, un tin plaka. Aruba na rudia ku Hulanda, anto bo ke saka plaka pa fiesta. Mi ke men, ki señal bo ta mandando? Konta mi. Awo a te koki. Awo e ko a bin. Plaka un yega. No tin plaka. No tin plaka. Tur hende ke karnaval. Tur hende ke fiesta. Mi tambe ke karnaval. Pero no ta e momento. Esei nos ke men. Aruba tabata di akuerdo trankil pa warda binti bintitres anto nos ta kosa karnaval. Meskos ku nos ta selebrá nos dia nashonal. E plaka ei bo por a invertié den nos dia nashonal. Anto warda karnaval bin otro aña i tur kos ta normalisá ku Dios su poder. Pero no, ban nos mester a focus riba nos turismo. Kos ta bayendo bon awor, kresiendo. Fin di siman, nos amigunan di aeropuerto, nos amigunan di migrashon, nos amigunan di airport trahando inkansablemente, nos amigunan taksista moviendo riba bou, tabata un fin di siman eksitoso pa loke ta nos turismo. I ta esei nos kier. Nos no tin kabes ainda, nos no tin plaka ainda pa fiesta. Nos no tin plaka pa fiesta. Pero ya. Minister kishi kiko e fiesta, segun e, esey ta bay tapa su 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 mal gobernacion. Anto e ora ey bon tin placa, bo a bay tira traco riba ata, pasobra minister di cultura bo ta, y finanzas, pero finanzas bo no ta handle, ta Evelyn ta handle finanzas, anto bo ta bira bay awoki, boso bay seca Xiomara, un te a priminti boso placa, awel bay seca dje, ora boso, bo sa unda ta ta? E ta ta bezig cu su champaña banda di lama. E tabata einan, e ta hopi el a bai descansá. Wasi en keda pegá en chòk den e beach na caminda ku el a bai. Por tal a keda pegá, el a chòk. En ta tin four by four, el a chòk den Santo Blanco. Por tal ta einan ainda den su bikini ta wara bosnan. Kualke kos si solo ta kayente, hunt'é ku un tiki zeta pa su koló kima dushi. Bai yud'é un rato, bai yud'é, bai yud'é pasobra as we speak bandanan no a haya plaka. Nan a haya e promé parti ku ta dos tres dia promé ku e parada i e otro mitá nooit meer. Nan no a haya e plaka ainda. Pero nan no ta habri boka pasobra ta un zundra nan ta haya pasobra nan bisa nan ken a manda boso, a taha boso, a bisa boso, pero awor ke boso a traha debe, boso a keda ku debe, pero of aparentemente por ta ta kustumber ku banda nan ta keda debe hende, ami no sa. Por ta p'esei boso ta keda asina, boso ta normal. Pasobra ami, ami, ami bo keda debe hende. Ami bo hasi fiesta anto keda debe. E e koin ta traha. Ora bo ke hasi fiesta bo mester tin plaka pa fiesta. Bo mester tin e plaka poni pa e fiesta. No ku bo ta hasi fiesta anto despues bo wak si bo tin plaka pa paga. E segun mi ami ta net robes. P'esei awor aki plaka no yega. Tur dia tin un storia ku si, mañan si, si no, esei si, no, no, resibo esaki, no, esei, manda resibo pa ata, manda esun pa ken. Finalmente ki dia ta paga? Pasobra hendenan di sound ta wardando, tin hendenan ku mester prenta ainda ku no a haya nan plaka di shirt. Kantidat di kos mas pasando son. Hende ku ta wardando pago di nan alkohòl. Ay Dios, pero pero ban fiesta. Esei ta mas importante den momentonan aki. Ban fiesta, ban fiesta. Pero laga nos keda pendiente bo a kiko ta pasa den e proximo dianan nos dilanti. Bandanan sin placa ketu bai. Bo sa poko dia ei, poko dia ei, laga mi kabi pasa e dos casnan comercial aki pasobra mi ke mi ke sa ku mi tin ku bai un rato ariba e parti di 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 cuerpo di bombero ku no a caba ainda. Pasobra mi tin un mi tin mi tin un doló ku e asuntu di bombero, bo sa? Mi tin un doló ku e asuntu ei. Mi ta bisa bo dikon tambe. Mi no ta mind ku ora ku kos ta robes ku bo mester tene règt, pero tin tiramento di lodo, anto pa daña nòmber, imágen, karera di hende, anto na final nada no bin afó. Gobièrnu a bai. Tur kos ta meskos. Pero mi ta explica bo dikon mi ta bisa bo esaki. Mi ta bai explica bo na kiko mi ta referi. Anto bo ta bisa mi, Speed, bo tin rason. Ora bo ta un minister, bo mester un homber den bo sapato. Bo no mester sucumbi pa presion. Y esey ta netamente loke a sosode. Ok, anto mi ta explica bo djes aki. Pero e fin di siman aki ta bay tin ambiente. Ambiente na Hard Grooves Jazz Café. Si, na Hard Grooves Jazz Café ta bay tin ambiente pasobra pasobra cu ta bay tin e no mi sa precies kico ta bay tin, kico ta bay tin pasobra ta bay tin ambiente e weekend aki e Ta bay tin e Tuesday Night Jam. Sí. E ta bay tin e, wak no, ta bay tin un actividad enanan. Ta bay tin un actividad basta cayente. Ta bay tin un actividad basta cayente den e dianan aki na Hard Groove Jazz Café. Ambiente total. Anto mi kier pa bo tey, pasobra eynan bo ta sinta rustig na Blauwe Steeg, saborea bo biña, bo cerbes, etcetera. Anto gosa di e momentonan di musica live ariba stage. Hal Groove Jazz Café, Bishitá nan, bo ta wak kon nechi e lugá ki ta. Ta tin un ambiente dushi den fin di siman ku pasa ei. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Yama nan na 588 4000, 588 4000, i mesora nos ta bin Kaba ku tur insekto, dal un spuit ei, ya bo sa. Anto kaba ku kakalaka, komehein, raton, etsetera, etsetera. Esei ta Primito Pest Control ku nan tremendo servisio. I Crown ta korda bo ku ainda den e luna aki bo por probechá. Pasobra bo por buska loke bo mester, paga poko poko den diesocho luna sin interes, brother. Sin interes, sin interes. Esei ta na Crown. Bishita nan, nan ta warda bo. Foodfed di Birkenstock tambe ta warda bo. Foodfed Birkenstock, nan t'ei pa bo. Dòkter Henriquestraat 26. I pa kuido di bo huñanan, pa kuido di bo huñanan, Backstage t'ei pa bo. Huña di man, huña di pia, massage, drecha bo kabei, spa, tur esaki. Hendenan ta sali kontento ku un pas mental na momento ku nan bai Backstage pa asina haya e servisio ku nan tin. Anto. Kòrda riba bo sandalia, bo slòfnan tradishonal di Birkenstock. Nan ta bende bo nan. Si bo ke di plastic pa bo move den boto, etc. Tambe nan tin pa bo. Bishita nan, nan ta ei pa bo. I La Moderna te pakus di pueblo, kòrda bon, den Kuaresma tin risibimento, Primera Santa Komunion, muchanan ta hayando lès i bo mester paña na bo yu, sapato, paña, etc. La Moderna tin e pañanan pa bo. Bishita La Moderna! Nan ta warda ariba bo. Den Kaya Grandi e ta situá. Servisio kompleto. Nos ta bende tela, bachi, kamisa, dashi, sapato Florsheim. Tur esaki nos tin pa bo na La Moderna. Bishita nos! Asta si bo ta bai lamá bo mester un bermuda pa bo bai lamá tira bo chabuzon, nos tene pa bo tambe. Bishita nos! Nos ta ei pa bo na La Moderna. Do It Center, tur material pa instalashon di koriente, ku e personal adekuá pa bende bo loke bo mester. Do It Center tene pa bo. Bishita Do It Center awo, awe! Bishita nan! Nos ta keda na Sabaneta, nos ta bende bo material pa karpinté tambe. Bo ta pasa keda na Kamakuri, tur kos ku tin di aber ku elektrisidat. Bo ta bai bishita nos na Super Do It Center. Bo ta haya verf, palo, material di construccion. Bo ta haya un supermercado completo completo einan na Super Do It Center. Bishita nos, nos ta warda ariba bo. Tambe Lucho Towing, 593, 41 25, mester ta hinca den bo telefon di Lucho Towing. Pa ora algo sosode, bo ta yam'é, pap, e ta bin tackle bo auto. Servicio di forklifter, si bo tin, bo mester truck pa mudamento, Tur e servisionan aki nos por yuda bo ku nele. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Sí, tèstnan di hero, vitamina B 12, ásido fóliko, triglicerides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, tur e tèstnan aki ta tèstnan di sanger ku nos por hasi pa bo. Bishitá nos. Nos ta ei pa bo. Unda ku bo ta, nos por bishitá bo tambe. So tambe ta un servisio ku nos ta duna. No lubidá. I kòrda riba e restaurantnan di Wine and Dine. Bo ta bai bishitá Hadicurari for di mainta ku un desayuno. Mumba i nan meskos. Sí, bo ta bai na Salt and Pepper. Bo por bai na Café de Plaza, na Ke Pasa, saboriá, sinta rustig, saboriá bo kuminda. Pasa un momento agradabel, tur esaki nos por haci pa bo na un dje restaurantnan aki cu mi a caba di menciona. Asina ta, bishita nos un rato y djaranson prepara bo bay come sushi na cantidad pa un solo prijs. Dos ora y mei di come sushi. Nos ta ey pa bo. E-post. E-post ta duna bo e servicio. Ora bon, nos ta bay tin, nos ta bay tin e e temporada di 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 Pascu di Resurreccion. Pas eitje. Ah? E ora bo tin ku buska bo kosnan, si bo no ta henda na Aruba, bo por order nan, anto e-post ta yuda bo pa bo buska nan promé ku Pasku di Resurekshon. Ah? Diesinku di aprel ta Biernes Santu. Ke men dieseis, dieshete di aprel, si ta bon, ta Pasku di Nasementu, Pasku di Resurekshon, kaminda Hesus ta resusitá. Anto e ora bo ta selebrá Pasku e temporada ei. E ora ei kona ku bo mester pa temporada aki, bo por order nan mesora. Anto ku e-post unda ku bo ta bo por shop i unda ku bo ta nan ta hib'é pa bo. Awe nos ta kuantu yu? Awe nos ta 21? Awel Post Aruba NV ta anunsiá ku na San Nicolas nan ta sera tres ora i mei i na Oranjestad kuator. Esei ta dia 21. Si ta bon, awe ta dia 21. Ki mende ora ya bo sa. E pa e-post mes, si bo mester kualke informashon mas, WhatsApp nan na 592 60 80. Esei ta e number di telefon. Island Finance ta e opshon pa bo plaka, pa bo loan. Di biaha bo ke kumpra un computer, un desk, etc. Awel, e ora bo ta bai na Island Finance, anto nan ta yuda bo ku bo loan. Anto bo ta paga poko poko i bo ta hasi bo soño bira realidat. E un suma chikito, bo ta kumpra loke bo mester i bo ta sigui traha trankil. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku Aruba ta gusta bishita. Sí, Aruba ta gusta bishita Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Tin jackpot, tin wigi mesa, rato agradabel. Bo mesa, pasa un rato dushi. Esei ta Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Aruba, e asuntu di cuerpo di bombero ta un cos cu ta molestia mi. Lei mi bisa bo dicon. Nos a tin un top den cuerpo di bombero cu segun mi e a haci masha mal propaganda pa tur esnan cu tabata den e top di cuerpo di bombero. Pero esaki ta hendenan cu tin biaha Dor ku nan no tin e preparashon pa yega kaminda ku anan ta, tin biaha nan ta pone ku nan ta buska manera di haya sosten, kore la bos, sera kabes i buska manera di kibra e top pa nan haya nan kier. Anto kiko ta pasa brother? E of kiko ta pasa Aruba? Nan a manda un komandante kas. Nan a manda nan man drechi kas. Nan a manda mas hende kas den kuerpo di bombero. Bo ta kòrda tempu di Andin? Andin a spanta pa sindikato. Andin a spanta pa tur kos. Pa tur kos! Anto mirando ken ke problema, segun e, e por hay problema, trahadónan kiko. En bes di e sali bai papia ku e trahadónan, wak si bèrdat, loke ta bisa ta bèrdat, nan a bai traha storia di ladronisia ku trahadónan den tòp di bombero a hòrta trùk, ta wrak, nan a bente ku daltra òf ta ken nan a ku ken nan a bendé, ku un kompania ku ta kumpra heru bieu. Bo ta kòrda e trùk a bòlta na por chikitu? Poko poko e trùk ta tin un balor despues di 1500 heldo. Despues poko poko mirando ku gobièrnu tin plaka pa drecha trùk, nan ta kita piesa djaki, piesa djaya, piesa djaki, piesa djaya pa arma e otronan. Anto finalmente a keda hoon un pida heru bentá na brandweer. Pa safety di aeropuerto nan a kuminsá eksihí ku tur e porkerianan ei mester move. Anto aparentemente nan a deshasí di dje. E segun nan e e e den cuerpo di bombero segun nan nan a coge placa pa nan. Segun nan nan e den e top di cuerpo di bombero nan a coge segun nan ta miyones nan a bende truck. Tur prueba ta ei cu esey no a sosode. Bo ta comprende? Pero andin cu ta manera un kens a sucumbi pa presion di cierto grupo of di un grupito, anto cu ta dal un grito den reunion, bati man riba mesa, ah meneer di kiko, accion! Anto Andin a spanta, anto eso e, despues nan a bin cu un management team, nan a kita dor cu Andrew Ho a a bisa un miembro di prensa algo den tempo di pandemia, nan a cu e no mester a papia, nan a coge saque for di alto comisario, nan a mande bombero e cu Amy. Amy ta un dictador. Amy ta grita hende. Semper el a trata hende asina. Den cuerpo policial, el a trata den, den ahí na Kia, awor aki na brandweer ta mescos. Gaddafi, Amy Herman, ta trata hende manera cacho. Cacho! Chupadornan ta bisa ke ta bon. Pero e grupo di chupador ta chikitu. Anto e ora mi kier a bisa bo ku nan a bai hasi onderzoek pasobra nan a manda hende nan kas, komandante, e otro hende, un par di hende mas, nan a manda nan kas. Awor mi pregunta ta, Andin a bai? Añas a pasa, Andin a bai kas. Korekto? Andin a bai kas. Pasobra e a manda nan kas pasobra ta bai hasi investigashon. Nan a bin ku un management team, nan a kuminsá hasi investigashon, segun nan ta mismanagement ku kiko, ta plaka ku kiko. Si bèrdat esei ta e kaso, shon, te awe, skucha mi bon, e koe pasa un aña, dos aña kaba, te awe, Andin, unda bo ta? Ba djis, dor ku bo ke, ba spanta, pa bo ke problema, bo ke problema, bo ke pa, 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 ba spanta paso sindikato a spanta bo, ken a spanta bo? Bo, bo ta wak mas leu, nan a hunga ku bo, nan a kohe bo delegá andin. Paso abo ta, abo ta e outor di e kos aki andin. Abo, abo a sukumbí pa preshon. Bo mester para manera un hòmber ora bo ta minister. Bo sa andin ku tur e hendenan ku bo a manda kas no. Te awe! Pasobra bo mes sa, nan a bai blackmail e hendenan aki, papia mal di nan, ku nan a hòrta, ku nan a kiko, ku nan ken, ku nan kin. Esei ta loke nan a papia rònt di nan. Esei ta wòrdu papia rònt di nan. Dor di e grupo chikito Ku ke hasi deshasí den kuerpo di bombero. Awel as we speak, te awe, te awe, te awe, Aruba, ningun di nan a wòrdu yamá pa interogashon òf pa duna drechi di loke nan a papia malu di nan. Ku kual motibu Andin a tuma desishon komo minister tempu ei ku e ta manda nan kas. E ta suspendé tur pasobra a hiba trese Hiba trese pa minister, to minister ta spanta pasobra si no, si bo no bai ko, kiko, abo ta permiti nan, si, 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 puro redashi, redashi. A bin ku management team, nan a kuminsá hasi onderzoek, bo mes sa, i hende di, Yo na i ko, huu na hòrta, husu ki. Te awe ningun di nan a wòrdu yamá pa duna deklarashon, ni na Landsrecherche, ni na pidi Ministerio Públiko, a pasa dos aña Aruba. Dos aña! Mi ke men, si ta asina tantu kos ta tin, ku tantu ladronisia, ku tantu ko, pero kiko a pasa? No tin nada. No tin nada. Pero andin a sucumbí pa presion sí. O tur ta na cas ta cobra. Tur ta na cas ta cobra placa. Ki ba gana? Ki ba gana? E cos ta cu tin hende cu tur respet pa nan no ta apto anto e forma cu nan ta usa Psicologicamente, pa haci nan conan ta di e forma aki. Anto ora bo ta un minister swak cu ta sucumbi pa presion, esaki ta pasa. Andin, abo a bay? Bo me a bay! Bo soluciona nada. Mescos ba bin na ki unda tin cura, ba bay, bo no traha un cura. Ni un cura! Asina no, bo a perhudica carera di hendenan studia. Na cuerpo di bombero. Esey ta loke bo a haci andin. Awor abo lo gusta andin pa nan haci mescos cu bo? Awor ba bay, ba bay. Ba haci yo, ba ba dobla, ba dobla, ba sucumbi, ba dobla pa redashi cu yey co. Ba pone un management team. Ba pone Kadafi cu ta trata hende manera cacho y inda ideanan. Ku ta kuchi kuchi ku sierto grupo pasobra bo mes sa nan ta nan tin ku keda chupa otro kuchi kuchi pa nan no pa pa segun nan esei ta nan ta domina e e kuerpo di bombero. Hermano e konan aki na final ta bai sali bos di malo. Pasobra si ta bèrdat, tur e redashinan ku hendenan ta papia rònt, ku bosonan a buska manera di atachá nòmber di hendenan aki ku dan a hòrta nan aki, ku bo ta hasi manera ku ta ta asina asina bo ta kohe un trùk bende anto niun hende no bisa nada, bo ta kohe plaka den bo saku. Piensa plaka e tiki sèn ku nan a haya pa e trùk segun mi ta heru bieu 2000 euro tambe un plaka wòrdu poni despues den e stichting di brandweer i e plaka e wòrdu usá tambe despues pa bomberonan por a bai afó. Awor segun nan ta hòrta nan a hòrta, ora ku nan a nan a traha un un balor di e trùk ora ku el aksidentá e ta tin un balor. Despues di dos aña nan a tòrna e trùk kita piesa aki pasobra gobièrnu tin plaka, nan a kita piesa aki, piesa allá, piesa aki pa pone mantené e otro trùknan den servisio ke loke a keda ta un bida vrak ku no ta sirbi pa nada. Resto di heru. I brandweer i aeropuerto kumsa den seguridat ke kone nan ta inspekshoná, e mester trek nan mester bai kone heru bieu nan tur e kone ku ta sirbi di nada di haci riba nan den e área aki. Nan mester deshasí di nan, nan a benta nan afó, nan a hiba nan. Anto segun nan ta e komandante i otronan rònt a kohe plaka, hòrta e plaka, nan a bende trùk. P'e men boso nan a bin bei ruman. Awor boso a atachá nan karera, nan ta kobrando na kas. Dos aña pasa, ni un ora yamá, ni pa verhoor. P'e men si ta asina tantu kos ku hòrtamentu ku tur e kos ku boso nan ta papia di dje ei, ku boso nan a papia malu di e bomberonan aki, si ta asina tantu prueba boso tin, dikon nan ta kobra ainda dos aña? Dikon Nada mi afó. Loke bo wor aki tin ta un diktadura tin den brandweer. Kaminda un hòmber ku ta semper trata hende manera kachó, ta parse ku e tin yu òf tin famia, ta tratando hende na manera kachó ke tu bai den den kuerpo di bombero. Awor, e ta ta na kia, e ta den kuerpo polisial promé, ta hende ka dal outo burachi riba kaya, mi mes saka su potrèt, lastra nan detené bai kuné, ke tu bai ta den kuerpo polisial. Awor abo ta bin hasi onderzoek ariba hende drechi studiá. Unda boso onderzoek ta? Ki dia ta duna un keho na Landsrecherche? Nan no ni yama nan ni pa verhoor. Dos aña pasa. Esaki ta e forma, dor ku Andin ta sukumbí pasobra ta hiba trese, hiba trese, e spanta ministro. No, ruman, esaki no por, esaki no por. P'esei mi a bisa bo, den e gobernashon aki tur e porkerianan aki ta posibel. Andin mea bai, nada no solushoná. Ke men, esei pa mi ta molestia mi, ora ku sierto minister ta sukumbí i dobla pa preshonnan, sierto preshon. E koi, e koi, e koi ta intragabel. P'esei mi ta bisa bo ku e Ami ami ta di mi ta pandin mi ta bai puntr'é. Meskos nos ta hasi minister, e di, no bin bisa mi, mi ta mi ta ministro ma, mi ta mi ta ministro ma. No, bo ta traha den kokolishi ke ta bai si, bai e kontrat. Ke men bai un kontrat den kokolishi. Ke bo ta bo tin bo kos será, pero bo por duna kuenta si. Awe bo por papia bisa kiko a sosodé. Dikon pa dobla? Dikon pa sukumbí? Dikon pa spanta? Pasobra nan dal man riba mesa? Pa spanta? Uiuiuiui! Bira kòrá. Hey, bo kore pone un management team, manda hende nan kas pasobra bo ke problema, bo ta spanta pa tur kos. Awor ki bo a gana? Bo tin hende na kas, bo no por prueba nada ku tin hòrtamento, un tin ko, bai tras storia, hasi onderzoek. Home a bai airport, ya, e ku su amiga, sekretaria, amiga, na airport. Gaddafi ta manera un diktador i den ta grita hende. Bo ta komprendé kiko mi ke mena Aruba? Anto esaki ta kon. Anto hende profeshonal, prepará, hende ku mi konosé hopi aña, awe ta na kas pasobra minister a sukumbí pa preshon di un grupito. Awor si bèrdat nan a hòrta, bèrdat nan ko, dikon tin dos aña na kas ta kobra i teina ni yama nan un biaha pa verhoor? Esei no por, brother. Ke men ta spanta pa spanta. Spanta pa spanta. Pero ban wak un kos ta bai terminá den e próksimo dianan, pasobra lo mi keda rekordá nan. Pasobra ki ora bo tende un grupo papia ta bisa, No, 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 mi tin prueba! Trese nan pa mi. Trese. Trese prueba! Kaminda ku ta mustra ku nan a hòrta, nan a bende, nan a kohe plaka i hende nan saku. Trese. Pero no, boso a haya boso kier. Esei ta loke a pasa. Anto boso a kere ku ta bosonan por dominá kuerpo di bombero ku boso grito, ku boso susto na minister. Pero no tur minister meskos. Pero bo ripará ku tin hende ku ki ora un gobièrnu ta ei, nan ta blùin pa e banda di gobièrnu ei. Gobièrnu a bai, nan ta bole lùin, nan bisa esei ta bon. Nan ta keda kana den sombra di e minister. Kada minister ku ta ei, nan ta kana den su sombra. Nan manda e sta di slijmbal. Peligroso. Peligroso ruman. Pasobra mañan, kere mi, bo ta bai e un ku ta bai kòrta bo, i ni ku bo grita, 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 e no ta bai yuda bo. E no ta bai yuda, e grito ei no ta bai yuda bo. Pasobra nan wak tur bo wega kaba. Paga tino. No laga bo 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 koleganan no malusa momentunan pa bo logra bo kos papiando malo di bo koleganan. Spanta minister pasobra loke boso a hasi ta spanta boso a spanta andin. Anto andin a sukumbi pa boso. El a spanta di ke ke problema esa minister e ta hòmber den su sapato anto e ta dobla. Awe bo tin dos bo tin bo tin bo tin dos aña hende na kas anto no hendenan di kada chikito hende hoge kada hendenan ku funshon alto skal halto studia na kas ta kobra sèn i te awe boso no verhoor nan ni un biaha pa loke bosnan a papia malu di nan ku ta hòrta ku nan hasi kiko etsetera etsetera. E koki ta un kambio di gobernashon mester bin pa hende aki por wòrdu respetá bèk den nan funshon pasobra bo mes sa por ta ròkon ke bai kontra Andin su desishon i te awe Tene ki Amy mea dal auto burachi kibra hit and run brother ama saka su potret tama saka su potret ami Speed Andrade saka su potret na ki bai mata ki fle bandi drive in ami ami anto e tin mas suerte ku un push shete bida Anto awor ke ta hasi bida di hende posibel na brandweer. El a bin supe, kòrda bon, di tur kaminda el a pasa. E ta manera, e ta kompetí ku Trudy, pero Trudy a gané. Pero e tambe ta kompetí ala Trudy. El a sali di kuerpo, el a keda na kas, nan manda e kia, di kia nan a kore kuné. Despues ate nan a hink'é na brandweer pa bin ku management team, e hou, ken, kon, pa hasi investigashon ariba supuestamente e e bendement di truck ku kiko, plaka di kiko ku kiko. Kiko a pasa? Te awe tur ku hende ta kobrando. Ke menshon ke men bon aki te pasa ruman. Interesante lo mi tene koki bibu. Pasobra tur esnan ke papia malu tur e gainan aki nan tin un motibu pakiko nan ta hasié. Pasobra nan no tin e papel i si nan ami ta yama nan slijmbal chupa trae di tur minister nan lo por bai dilanti i koe ta molestoso. Anto ora bo haya un minister ta dobla pa e tipikonan aki, manera andin a hasi, nos ta den problema. Pasobra bo tin hopi hende na kas, ni un biaha bo yama nan pa verhoor, bo a bisa ku nan a hòrta, nan a kiko, nan a bende trùk, nan a tuma plaka. Puro BS, brother. Inkreibel. Piká wa, piká. Pero what goes around comes around. Manera e muhé di na Kòrsou, what guns, what, what goes around, comes around. Kon e bisa? Guns around, guns around. Huh? Arounds. Well, djis tene kuenta ke koi. E lememento tras di tur minister, ta da un momento ta bira un, un limbe, e, e, e slijm ta kaba. Kuidou. Aruba, Nos yega na final di otro noticiero, mi ta invita bo pasa Campeon un rato. Campeon Self Service ta warda bo, nan tin nan pisca fresco, mulato y conofes, mulato y conofes, pandushi, siboyo pica, esun mas gusta awor aki, esun hopi pidi. Nan tin pa bo concomber cu yambo cu a caba di yega. Concomber y yambo a caba di yega. Ey, by the way, Alo! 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 Laat mi bisa bo un kos aki, laat mi bisa bo un kos aki. Mi tin ku manda un pabien awe pa un hende homber. Mester, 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 mester. E ta un fiel oyente, e ta un fiel oyente, anto e ta un, e ta un fiel oyente, anto mi bo keda sin manda felisitashon p'e. E ta un felisitashon, e ta na Hulanda, e ta ku fakansi. E ta ku fakansi, e ta ku fakansi, pero, pero, Mi ta manda un felicitacion p'e Señora Josefina Quant. Señora Josefina Quant! A cumpli setenta aña, ruman. Setenta aña! Ey, Señora Josefina, mi tambe ke yega bo edad. Mare. Mare mi por yega. Ke men, hopi pabien, bo ta un fiel oyente di nos. Mi sa ken a a a a mi ta spera ku ta regalo bai bo ticket pasobra mi ta kere bo meta paga bo ticket pa bai Hulanda. Mi ta spera ku ta bo yu a paga bo ticket. Si no mi ta mi ta strafe, bo ta strafe. Lag'e dos dia sin kome. Ke men señora Josefina Quant, hoy pabien awe ku bo 70 aña i di parti famia kompleto. Gosa bo dia, mi ta kere awor ki na Hulanda sol ta bahando kaba, ke men bo ta mira sinta pafó aki den den balkon na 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 mi sa den kua ba den kua den kua area bo ta awor aki na señora, pero señora esaki ta pa bo. Un sunchi grandi yen di energia yen di bida pa bo sigui gosa hopi aña mas di bida. Ku tur kos bai bon pa bo i ora ku bo yega Aruba bek tin hende ta warda bo pa sigui selebrá. Bo 70 aña. Por ta bo a sconde na Hulanda, pero ora bo yega bek nos a celebr'é cu bo. Señora Josefina, pabien. Tur cos bon pa bo awe di parti henter bo famia. Sigur sigur. Y naturalmente tambe, esaki tambe mi tin cu bosnan. Sunchi pa e pueblo. Esaki ta un sunchi di energia pa habri bo siman feliz y contento. Mi ruman dos diente ahí, no? Ta perdí. Pero mañana e ta ahí. No worry bo, e ta ahí mañan. Y mañana nos tin hopi informacion mas pa bo. Aruba bai poko poko, kuida boso kurpa, gosa hopi, pasa kampion boso bo piská paso ta bai tin skarsidat di piská, el a kusa bira skars kaba, mi ta bisa bo djawo kaba, boto no ta sali, temporada di kuaresma haltu haltu asina aki, tur piskadó ta saka boto pa drecha, paso bientu haltu nan ta bai laman. Tamen poko ta esnan ku ta sali. Mi ta bai chèk mi amigu Michael Wernet, Michel Wernet, ta dushi larga ya wak kon kos ta kuné, pasobra mi mira kila baha su boto, pero e sali ainda. Mi amigu Plons Richardson riba laman. Ku su boto Moon Ray i ku Brian. Mi sa ki ora nan ta drenta, pero nan ta riba lamá awoki. Ke men mi amigu Juan Carlos Ponson a drenta te ke el a sali bek. Mi amigu Sua tambe ku boto Jelly Ray a sali. Carla ku Juan Carlos Ponson a sali. Ke men nos amigunan ta riba lamá ku turista, pero semper i kuando pendiente pa nos notisiero i e piská fresco pa e pueblo. Aruba bai poko poko. Mi ta stima boso tur i nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Ayo Aruba.